djaranson i djabièrnè di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Y un feliz mainta, bon bini na otro edicion di nos Mainta. Nos ta djaluna, feliz y contento di ta hunto cu boso. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda hunto cu boso. Pa asina aki nos tin un dushi siman. Spera cu bo tin un siman tremendo. Pa nos tin un programa super bunita y especial awe. Bon dia, Simara. Feliz mainta Ivano, feliz mainta colega Andrew. Awe por fin nos tres ta hunto. Por fin nos ta wak bek. Oh, por fin nos ta hunto. Paso tei nos tei tur ora, pero nos ta hunto awe den nos mainta. Un bendicion pa cada un di bosonan, un siman completamente nobo. Y atrobe nos asina contento di un otro siman nos ta cuminsa cu alegria, manera semper. Hopi bon vibe y naturalmente cu Smith and Dollars cu mi cabi dal mi coffee, Andrew ta bezig dal di dje. Andrew, cu a bay cu bo weekend? Feliz mainta coleganan, bon siman, bon siman na tur televidente tambe, pabia na tur esnan cumpliendo aña awe diesocho di november. Weekend a bay bon. Tremendo. Weekend a bay bon, beach tennis. Ta sa cu nos tin un musico den Andrew. Tambe? Si. Cantante e ta di chikito. Ah, di chikito, si. Di chikito e ta canta. Musico tambe, pasobra ki ora cu bay un break pa noticia ta trrrrrrr. Ah, ah, bo ta, bo ta scucha mi, si. Nan ta rabia, nan ta rabia, pero mas nan rabia mas mi ta hacié. Mi ta hacié normal. Mi creo que un pone un par di Tambú, pelo, tambú. Tempo na ya nan ta ta rabia ora mi ta draai e iPad. Ah, si, bo ta ta draai. Ta draai iPad, nan ta rabia. Nan a kita iPad for mi. Awendia mi no ta usa iPad, pero e ora mi ta tik. Bo tin ku hasi algu. Mi tin ku hasi algu ora break. Mi no por para keto. Dus ya, e ta e ta djis algu, anto tin ora nan ta bisa mi, el a zona muchu duru Andrew. Pero, that's okay. Sera mi mic. Nos no ta worry. Sera mi mic. Nos no ta worry, echt. Ta djis algo pret. Ta have fun durante ora di trabou. Ta un ora di lesa noticia bo mester hasi algo. Bo ta imagina bo ta lesa tur e textonan ki henter dia. Ami hasi pa djes aña largo dus I know. I know the feeling. Pero mi no ta me hyper ku bo si. No, mi sa. Ami ta trankil. Mi sa, mi sa, mi sa. Pero ta hyper ta rekeri energia tambe, no? Claro, pero antes ta mas pio, paso Kòrda bo, mi ta kaba di lesa, kore bai hasi lo otro, kore bin atrobe hasi Sí, sí, bèrdat, bo ta ta lesa, esei sí mi ta hasi, nunka mi hasi esei. Sí. Anto hera Wegi antes, number. mi ta bai Wegi bèk den number. antes, hera antes, ora bo kaba, ey, lesa anuncio morto tambe. Eso sí, esei tabata comida kòrda Bolita antes, number lesa anuncio sinku. morto. E tin, e tin su kos Ey, ku ta mi a un kere. biaha, un biaha mas e anuncio di Anuncio morto, morto. y mi a keda haciele pa resto di Eh, mi no, mi no ta haci. temporada na na radio. Ni Ey, loto, ate ni bos di morto. Ni loto ni anuncio di morto mi no a haci aki na Telearuba. Esey ta dos trabou ku. Nunca bo haci? No. Wel, ami si haci esey, reporter, loke bo sta haci riba caya, mi reporter, transmiti tur. Bo ta kere mi no ta ta falta ni un departamento cu mi por a Wow. traha. Ivan, bo sa? Awe papiando dje esaki, bo mi ta bin bay, no? Ivan, bo sa cu mañana ta diesnuebe di november, right? Mañana ta dia di hende homber. Mañana dia di hende homber. Ami ta djis bisa pa abo sa. Pa mi sa. Pasobra. Ah, ma kere ta kuater di oktober. Mi ta djis mencion'é en general. Masha danki, Semara. Mi ta mencion'é duru. Un joke laf, pa boso Mi ta djis hari mencion'é poko. duru pa tur hende por scucha cu mañana ta dia di hende homber. Pa bien di awo ki caba. Y dia binti ta dia di mucha, dus tambe ta nos dia. Tambe ta nos dia. Ta bon bo sa. Nos tin dos dia consecutivo. Ta bon bo sa cu No, no sa, no sa, no sa sigur di esey tambe. Awor mi ta bebiendo esaki. Ami no sa di bo, pero awe, awe, exactamente awe, aki otro luna mi ta haci aña. Esey no sa tambe. Ah, no, bo sa. Tu aña bo ta bisa nos y nos no ta cumpra regalo pa bo toch? Mi sa. E ami si ta treat. Ayera, ayera mi Bo ta bai. treat? Claro. Na magia di Pascu. No, aki nan tambe. Ami ta corda esey. Awel, nunca bo no ta corda. Ayera nos bai desayuna, menciona nomber di Santos, ayera mainta. Anto e guy cu a trece koffie pa mi, e di cu mi, Bebe, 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 bebe. Mi a scoge bisa mi bebe koffie. Ok, dal un slok. E ta smak mes dushi cu Smith and Dollars. Eso. Hopi bon, danki pa servicio. Pero, Tremendo. sorry, nos Sigur, ta, sigur. nos ta stima Smith and Dollars. Tremendo, tremendo. Bon, laga nos kuminsá ku e parti kos Den ke dia ocho tardi, bierna. mester un tiki energia, ta dal koffie. A mi sa di Wanta boso. kurpa. Den e dianan aki ta hopi koffie ta bai di Smith and Dollars aki. Djabièrnè nos a sera nos mainta, no nos, nos no ni sera, nos tabata bezig ku nos mainta, e palo di awa a dal e Ora nos ta distrikto na di na Noord Duet na Playa. Shaba. Así? Sigur I no? despues tremendo palo di awa. Ay, Ah, djabièrnè. boso Bo ta bisa boso ta algo bo- paden sikiera. Imagina bo ta na parke asina anto awa No, kumsa no, yobe. i el a basha, anto ora di sali, E ora e ta ta e bota nos mester a check pasobra e kareteranan bawa kuantu awa keda pará. Sí, no, ta Hopi, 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 hopi. hopi, hopi. Kere e pale awa ki a kai na Ah, orde pero di Ginano dia Tela no Aruba ta ta espera. seco. P'esei ta ta e ta parcial, oh, e ta ta Serio? par- parcial, parti di playa nort. Sí. I hopi di awa ta bole bin, si bo ta wak e ta bai bin, e ta bin end up un kaminda na playa. Na mesun kaminda Na nan. mesun kaminda nan di semper. Loke ta ta visibel ta, bo sa e kaminda di Royal Plaza dilanti? E awa a subi dor dor ke den dia ke e nivel di awa ta haltu kaba di lama. Ora awa yobe ku e nan semper tambe awa ta para, lamentablemente e ta para einan aunke tin e sistema di rioling e riol, bo no ta ta ora bo ta kore anto bo ta wak pa e lama, e pida di wafenan, bo ta ta wak e awa ta mesun nivel. Wow. Mesun nivel, bo ta Na, bisa mi ta ni hopi sali. la mata. A mi ni sali di Tel Aruba, mi tata ni, Sí. na prome instante mi ni sa cu awa tata yobiendo. Ta bon ta tin caiman rond, si no ta tin caiman ta cora. Pasobra den oficina nos tin e bentana, dus nos ta wak e nubia, e nubia no ta ni biniendo ariba, dus mi ta manera, ah, awa no ta bay yobe. Un dje dia n'e atrobe ke ta gaña nos. Lugar mi no a subi medionan social e ora ei. Mi ta un trahando bay, despues mi colega ke me, ey, pabou ta inunda. Mi ta Pero manera, wak, Ivan. Ke a pasa aki? Bani cinco ora maña sa. Ivana a haci un tremendo job, pasobra Ivana bisa cu esaki lo pasa. Con Sí, por la. sí, sí. Ivana Nos bisa nos esey? no sé que awa, pero Ivana bisa esey? Pe siguiente, pe siguiente vocero di meteo nos ta bota pa Nan ta Ivana. buscando un director. Ta kete No, aki. pero ya, e ta trobe, e ta keda un punto dificil. Bo, bo ta, bo sa cu ta bay yobe, pero bo no sa con hopi, en principio. Bo no ta mira di biaha con Sí. hopi e ta bay yobe. Minister Ursell ta ahí awe, dus bo por pidié. Sí, mi por pidié. Nunca mas esei. Pero berdad e awe yobe tremendo hopi. Y e highlight di tur e medionan cu a post nan cu tawata e coconan cu a sali for di curai cas. Tur e coconan ta drift sali for di curai. Bo wak increibel. Hopi, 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 hopi. Serio? Coco nan ta bai así, chup, chup, un trae otro. Chistoso djabierne ta ta si mi no ta ekivoca ta djasabra. Un di dos dia, ne? Bo tin e bus, e party bus nan, no? E party bus a pasa paso bo sa riba, ya, awo ke ta avenida kos, nos ta, nos a kambia nomber, pero ami te awe mi tin e mester sa aki. Nelo di Bert. Aha, pero e awa banda banda ful e kaminda, ful e kaminda, e otro banda di otro, ta ta ful bai awa. Bo ta kere ke e bus a daña e taira a rementa. Den e koi? Den e plas, e turistanan mester a baka. No ta tin kaminda pa nan kana, paso ful e ta bai awa. No, mester a landa un rato, no? Mester a landa. Ay, Koi hari? No, Bahaya no. piká, paso e ta... Ah, bahaya piká, sí. No, piká Bueno, ta pa nada. hariendo, pero bahaya Pero piká. e mala suerte pa un taira daño di e bus net e ora ei piká. Esto baño. Mal ora. Mal ora. Bueno, algo mas ku... E weekend ta tin beach tennis, no? Mi no. Aha. Sí, beach tennis. Ey, bon, bon atendí, no? Wow. Sí, sí, sí. Esaki ta ta prome biaha ku nan a kobra. Sigur ayera ta te final. Desde siman pasá djadumingo òf ban bisa promé ke esei tabata tin e Pan American ku ta e un kompetensia ku a inisiá na Beach Tennis Club mes na Eagle. Anto despues e konklushon tabata djadumingo siman pasá. Esei tabata e konklushon einan. Despues a inisiá ku e Aruba Beach Tennis Open. El a bai ful el siman, ayer el a konkluí pero manera mi ta bisa promé bes ku nan a kobra, nan a pone un fee pa entrada pero pa e ocho dianan. Y ayera ta un final completamente yen un bes mas. Sí, e ta Cual ta yen. algo hopi great. Semper beach tennis ta algo grandi riba nos isla. Y esey a demostra un biaha mas pakico. Pero hasta den siman ora ta tin e competencia ta keda bay on. Ami ta pasa constante nan ta yen, yen. Sí, Ke men sí. E ta ta un evento exitoso. Bon, bon Sí. bishita. Sí. Des esey ta ta great. Awor esey a pasa. Awor si nos ta den temporada di Pasco, bo temporada pa un luna. Despues nos ta carnaval. Esaki ta contando esaki que ta contando ora dianan ta e carnaval. Pasco ta pasa pa cuminsa. Na ke dia mi a entrevista minister Xiomara, el a bisa mi, e bia aki si nos ta celebra Tres Rey, despues ta carnaval. Mi si, ok, ta bon. Ta bon, ta bon. Dus e ora dies di, dies di januari ta fakel. Bo ta full into it? Ta kla caba. E diferencia entre ami cu bo ta, ami ta. Christmas people, abo ta Carnival people. So Obvio. Carnaval no ta my thing. Tur Promé hende ku ta nos, diferente. promé ku nos El sera Don bai tambe ta full, gusta tin un carnaval. menshon, un menshon, un men, tin algo ku mi kier a menshoná sigur, esei nos tur sa tambe, ta e morto repentino di Mai Carmencita. Sigur sigur Mai ta un persona sigur di nos ku ta medionan, den medio di komunikashon, tabata hopi aña mi a kombersá kuné na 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 radio, tempu di radio. Sigur sigur semper ta tin su humornan chistoso, kombersá i ora mi habri notisia mi a topa ku su entiero òf ku su morto, el a shòk mi, el a shòk mi. Mi no tabata sa ku e tabata malu, mi a komprendé di ku e tabata malu. No, yu di dòkter difunto dòkter Lin ku a bin Ah, di Lin tambe, otro mas. Tambe a fayesé pero e ta tin un lucha hopi tenas ku su salud pa hopi aña kaba. E ta lucha te na final. Ta di lamentá si ku Bo por bisa un siman promé e tabata riba plataforma social ta bisando nan ta tarda pa mand'ele afó. E mester mester bai afó urgentemente i ora el a yega afó el a fayesé lamentablemente. Pero atrobe el a e ta un guerera pa mi pasobra el a lucha te final e ta hopi positivo i ya awe ta kere ta reuni ku ful su famia ku su mama su tata tambe ke en pas descanse. Nos tambe el a bin kinan hopi Un bia. par di bia, si, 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 pa si. asina ke rekouda fondo pa su salud mes. Pero atrobe nos ta bisa, nos ta manda palabra di di pesame na na esnan ku no ta e abi mas ku nos. I kada dia, pasobra mi ta bisa hopi importante, kada dia bo lanta bisa Papa Dios danki, bendishona e dia pasobra bo no sa si mañan ta un otro dia ke mai awe. Exactamente. Kon duro of pisa e dia por ta of nos problemanan ku nos tin, semper mi ta bisa tene bo fe hopi na na halto. Exactamente. Sigur sigur na famianan di di Lin. Lin. Y tambe na Mike Carmencita, nos palabranan di profundo pesame cu Dios duna boso tur. Sí. Y tur osnan otronan cu ta fayece un bunita lugar den su reino y hopi forsa na famianan cu ta keda atras. Ja. Awo si. Awo si, nos ta cla? Nos cuminsa cu nos Mainta Informativo. I nos ta inisiá di bia ku nos promé informe. BTW ta keda den diskushon ainda, segun ATIA. Tin vários propuesta na mesa i mester yega na un desishon ainda kua tarifa ta mas faktibel. M'a skucha e statement di direktora di dem, di Luann, i i ya, e nos tin un surplus, dus e mester generá mesun kos, nos no sa. Den pasado tambe nos a bisa ku ku ya e e aparato gubernamental mester baha, dus e expensesnan di gobièrnu tin ku baha. Dus si bo baha esei bo no mester di mes un tanto entrada di di belasting pa por pa por ya draai bo bo gobièrnu. Unda ora bo ta bai usa e plaka ni mas ta e ora pa otro konan manera infrastruktura, edukashon, problemanan sosial ku tin. Dus si e mester mester generá mesun kos nos no sa esei ta algu des minister segun mi. Unda nos si den pasado a bisa ku e BTW lo yuda, esaki ta algu ku Ku ATIA ta papiando su mi dos desde 2017 kaba di dje a saka e prome position paper, 2020 a update i awor tambe nos a update di nobo pa e elekshon aki, unda ku un un sistema di BTW ta ma un sistema simpel, mi tin pone hopi bon asi, un sistema simpel di BTW ku un por un porsentahe dus di un BTW di un rate einan ta unda nos ke nos ke pa yega, den pasado a presenta dos, a presenta seis i djes Eigenlijk djes ocho promé, djes web bahé na djes kuater. Nos ainda ta bisa un rate ta esun di mas mihó. Esei tambe IMF a bisa na 2018. I ya, awor nos tin ku wak ku 2022 tabata un aña hopi diferente ku 2024. 2024 Aruba ta bayendo hopi mas mihó, nos a na sumi 110 ota 120% kompará ku 2019. 2022 ta tin inflashon di dos sifra, dus riba 10% di inflashon. Awor inflashon ta bahando, nos ta na tres i ta premirá ku ta bira dos i mei otro aña. Dus it's a whole other ball game manera nan ta bisa. Pues e nan bo ta wak tambe ku mayoria mayoria òf kasi tur partido polítiko awor ta pro un BTW. Algun di nan ta bisa un mas un ABB, dus style di Boneiru, otronan ta bisa BTW, tin ku nan a bisa BTW meskos ku IMF a puntra p'e. Unda eigenlijk ta un rate, anto bo ta kue hopi di otro belastingnan, anto bo ta hinka nan den e BTW. Dus esei tambe nos a proponé, ta dus e un mas simpel posibel. I unda nos ta kere ku bai generá hopi mas plaka ta ku e compliance. Un kos ku esei ta algu den diskushon ku departamento di impuesto awo, despues ku BBO na frontera a bin na vigor, nan a hopi mas datos di hendenan, kompanianan ku nan por wak awo ku ta importá, pero nunka nan no a draag af BBO. Dus awo nan ta hasiendo den kombersashon ku direktora i su team, nan a informá nos ku nan ta hasiendo ku nan ta yama desk onderzoeken, unda nan ta purba di match e kompanianan ku e entrada di BBO i unda e BBO ta keda. Dia 19 di novèmber ta Dia Mundial di Hende Hòmber. I pa esaki, CIDEM ta organisando un charla pa hende hòmber ku tema na riba salú di hende hòmber. Janine Trump, ku ta gender consulent pa CIDEM, ta splika kiko por spera riba e dia aki. Dor ku mi ta e gender consulent di CIDEM, nos ta traha eigenlijk pa e desaroyo di hende muhé, pero na banda di esei nos ta wak ku nos mester duna e hende hòmber tambe ayudo. Anto dor di esei tur aña CIDEM ta ban bisa no selebrá, pero duna e parti di konsientisashon na e dia 19 di novèmber, kual ta Dia Internashonal di Hende Hòmber. Anto pa e aña aki CIDEM ta organisando un charla pa hende hòmber tokante di sobre e tema di aña aki di pa ku e Dia Internashonal di Hende Hòmber, e tema ku nan ta bin kuné ta e parti di men's health, dus e salú di hende hòmber. Nan ke focus hopi i nos tambe ke focus hopi riba e hende hòmber pa kuida su salú, pa wak su salú, ta papia hopi over di ban krea un komunidat di hende hòmber saludabel, pero tambe tuma akshon komo hende hòmber, anto bisa tuma akshon, kuida bo salú, i tambe nan ta bisa pa e parti di ban krea den futuro un salú di hende hòmber mas mihó. Anto, pa ku esaki, nos di CIDEM a aserká meneer Romulo Fingal, kual ta un persona di nos komunidat ku tin su edat haltu, pero e ta duna asina hopi di su banda e ayudo konsientisá hende hòmber. El a skirbi dos buki tokante di su trayekto di kanser ku el a pasa den. Anto e charla tambe tokante, dus e persona aki tambe ta esun ku tambe duna e charla aki e tambe papia echt over di e importansia pa e hende hòmber kuida su salú, kiko ta importante pa e hasi, kiko ta kos ku e tin ku tene kuenta kuné. Anto a base di esei e aña aki nos ke konsientisá hende hòmber pa bin i skucha un tiki over di kon pa mehorá nan salú. Ademas, CIDEM a elaborá tambe e problema di violensia doméstiko. Violensia no ta pasa di un dia pa otro. Tin diferente faktor ku ta kontribuí ku ta pone e situashon doméstiko bira un pió. Mi Angela Ras di CIDEM ta splika mas. Pa loke ta trata CIDEM, nos no por traha nos so. Esaki ta un problemátika babu ekstenso, kompleho, ku ta eigenlijk afektá nos tur, no? E komunidat kompleto. Dus huntu nos ta trahando ku, por ehèmpel, FCVR, ku por ehèmpel, UNHCR, HIAS, nos a kaba di tin un tremendo workshop ariba e temátika aki. Mes, bo tin rason, mester mas konsientisashon, pero tambe nos tin ku para ketu na e faktornan ku ta kontribuí na esaki, no? Kiko eigenlijk ta e root cause di domestic violence? Anto, einan hopi hende no ta para ketu ku violensia no ta pasa di un dia pa otro. E ta bin di un reeks di faktornan ku ta kontribuí na esaki. E faktor prinsipal ta desigualdat di género, no? Dus e rolnan ku hende hòmber tin, hende muhé tin i kiko e ekspektativanan ta di kada ròl. Komprondé? Einan e ta kuminsá. However, nos ta dedusí i nos sa, dor di estudionan asina internashonalmente, ku Tin dos factor cu ta contribui enormemente na e stress den famia, anto esey ta conduci, dus nan ta contributing factors, cu ta droga y alcohol, dus substancianan, y tambe low income, dus finances. Tur fin di aña tin 16 Days of Activism, conoci tambe como Orange the World. CEDEHM ta bay para keto hunto cu tur e otro instancianan den veld, pero dia di CEDEHM ta bay ta dia 29 di november, caminda nos ta bay para keto e aña aki na e otro banda di e spectrum. Paso nos kier mustra e hende violenta cu tin un luz na e final di e tunel. Dus e no ta asina cu bo tin cu keda den e situacion ey. Anto cu con nos a yam'e, nos a yam'e Mi Storia di Victoria. Anto hende muhenan of storytellers ta bay conta storianan di hende muhenan cu a pasa den esaki y cu a sali e otro banda victorioso y cu a logra sigui cu nan bida den un bida sin violencia. En conexion cu Dia Mundial di Diabetes, Fundacion Diabetes Aruba ta concientisa pueblo di Aruba pa recorda cuanto complicacion e malesa aki ta bini cune. Kimberly de Groot di Fundacion Diabetes Aruba a comenta cu un 10% di poblacion di Aruba tin sucu halto. Ademas, Nurian Arias a comparti mas informacion tocante e programa Diabetes Kids. Nan ta elabora mas. E diabetes ta 10% di e populacion tin sucu na Aruba y ya toch wel hopi preocupante si bo wak tur e complicacionnan y e gastonan cu e ta bin cune. Di e proyectonan di mas gusta pero tambe importante ta e Diabetes Kids. E ta un proyecto internacional cu Aruba tambe a adopta pasobra cu riba Dia Internacional di Diabetes ta bishita scol, no solamente dia aki pero aña esey ta e caso. Nos ta bishita scol y educa tocante kico diabetes kier men, kico kier men pa persona cu ta biba cune. Tin ora bo ta wak cu tin mucha den klas cu tin e condicion. E ora muchanan ta comprende con nan mes por adopta habito saludabel pa bida largo, cu ta algo hopi bunita pa wak. E ta un inyeccion direct den nos futuro di nos comunidad y nan ta bira mas empatico tambe pa nan compañero por ta cu tin diabetes den klas. Entonces, ta un di e proyectonan cu nos ta gusta promove durante full e aña, pero cu ta haya un atencion special riba Dia Mundial di Diabetes. Na Aruba nos ta purba di promove comemento saludabel pero balansa. Nos ta bisa tambe nos ta gusta fiesta na Aruba. Esey ta parti di ken nos ta cultura, pero nos ta purba tambe siña vooral e muchanan y e hobennan cu no tin necesidad di come demasiado suco agrega paso e tin impacto riba bo salud den tempo largo. Pero e ta importante tambe promove otro manera di come saludabel y ainda disfruta di cuminda dushi y bebida dushi. Entonces, ta algo nos ta purba promove pa asina biba un custumber di jong caba. No ta algo cu bo por cambia di anochi pa mainta, pero si nos cuminsa trempan, e ta algo cu nos por cuminsa rem af poco poco na nos isla. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa asina duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe djaluna. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist, e especialistanan cu ta haci tur test pa bo bista y tambe pa bo oido. Y nan ta haci esaki completamente gratis. Nan ta situa den Cayena Mall na Dakota. Yama nan y traha un cita. Aki dos siman, dia 30 di november, ta e fin di e temporada di Horcan Atlantico. Laga nos wak un rato riba desaroyonan aktivo riba Lamá Atlántico, Caribe i Golfo di Mexico. National Hurricane Center ta informá ku ayera djadumingu despues di mèrdia ku tormenta tropikal Sara a degradá pa un depreshon tropikal ku bientu di 55 kilometer pa ora i a subi tera via Belize, El Salvador i parti pariba di Guatemala i parti pabou di Nicaragua i estado mexicano di Quintana Roo ta áreanan ku tin na e momento aki yobidanan torensial ku lo sigui kousa inundacion repentino i deslisamento di tera signifikativo i ta. potensial mortal miéntras Sara ta moviendo riba tera. Awe meinta ocho or, Sara a subi lamá bèk i el a bira un siklon post-tropikal ku bientu di 45 kilometer pa ora. I no ta mira muchu mas desaroyo di e sistema aki, ta nifiká ku e sistema aki lo kaba na nada den Golfo di México. E situashon general pa Aruba, nos atmósfera ta instabil i ta úmedo. E ta duna un chèns pa formashon di nubia den nos region. Awe durante dia nos isla ta generalmente pa 49% nublá i den oranan di anochi lo ta ménos. I awe ta keda ainda e chèns pa yobida i ta varia di lokalidat. Temperatura den dia ta di 35 grado, den oranan di anochi 29 grado i biento ta supla for di direkshon oost, noordoost ku forsa di 19 kilometer pa ora. I segun e modelo di satélite ta mustra ku e área di Pos Chikito pa San Nicolas lo tin un poko mas chèns di yobida i tin posibilidat pa algun aktividat di lamper. Solo ta baha awe tardi seis ora i djesun i nos anochi ta keda parsialmente nublá i ta spera algun aktividat di strena ku lamper den oranan lat. Chèns pa yobida ta varia di lokalidat awe nochi tambe despues di djes or. Biento den oranan di anochi ta entre dieseis ku trinta kilometer pa ora, manteniendo asina e mesun direkshon henter dia. Laga nos resumí e pronóstiko di dia di awe djeluna diesocho di novèmber i kiko ta spera mayan djamars. Pa mas informashon di nos tempu bo por subi e página di Meteo riba Facebook kaminda nan ta aktualisá e informashon di tempu dos òf tres biaha pa dia. Y asina aki nos a cera nos parti informativo. Nos guestnan ya ta cerca nos. Nos ta conversa cu Su Excelencia Minister Ursula Arends. Nos tin un topico sumamente importante y interesante awe. Djis aki rato, ora nos ta bek. Skis World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download e app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App. Un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. Y nos ta continua cu mucho mas den Nos Mainta. Danki pa ta hunto cu nos. No lubida riba YouTube bo por wak tur nos edicionnan di Nos Mainta ora cu bo kier, na momento cu bo kier. Semper y cuando tambe cu bo tin cualkier pregunta, bo por yama nos aki na mesa Tele Aruba cinco ocho cinco un mil y nos ta cla pa sirbi bo. Awe mainta manera nos a anuncia nos tin un edicion special atrobe y nos ta dedica esaki na nos adultonan mayor. Hopi importante ta awendia pa nos sa unda tur a nos Na Aruba nos ta traha pa nos adulto mayor. Kiko nos a hasi? Kon awe e adulto mayor su bida ta i la mas ku klaro nos ta bai duna bo indikashon kon importante esaki ta pa nos, nos adultonan mayor tambe. Ta p'esei awe nos ta bai ta huntu ku bo den edishon spesial dediká pa asina aki nos duna bo tur informashon i detayenan di adulto mayor. Nos kier rekordá bo ku edishon akinan ta bai konta ku ekspertonan den kas, kaminda ku tur nos ekspertonan ta bai splika bo riba nan tereno, espeshalmente riba nan tereno, Kiko tur nan a hasi i ta hasiendo pa nos adulto mayor? Awe nos respet ta bai pa esnan ku a traha duru pa asina awe nos ta konta ku e Aruba ku nos tini. I e respet aki mester bin riba tur tereno. Ta p'esei awe den edishon spesial, danki na Minister Ursell Arends ku ta ku nos, nos ta bai duna bo informashon valioso i pa tur nos adultonan mayor ku ta huntu ku nos tambe. Minister danki pa kompaña mi. Awe ta un dia spesial kaminda ku nos tin hopi eksperto den kas i tur lo señalá nos Kiko tur a bin ta tumando lugá pa asina aki nos drecha i mehorá i duna rèspèt na nos adultonan mayor? Xiomara, un felis komienso di siman. Mi mester bisa promé mi bai papia riba e tema ku e drès di kolónan ta hopi bunita. Dus nan ta kolorido hopi nice mes e drès di Xiomara awe. Mi ta kere pa adulto mayor e futuro ta awo. I p'esei mes nos mester a traha ku hopi rapides i pero si ku ku e konsenshi ku nos mester pone un bon fundeshi pa nos por sigui konstruí riba esaki. I awor kinanan e fundeshi einan ta kla i nos por sigui traha ku tur e atenshon i e rapides pa nos adultonan mayor. Mi ta kere ta pa promé biaha den historia di Aruba nos tin un ministerio ku ta dediká kompletamente na nos adultonan mayor. I e ministerio no solamente a keda einanan, pero nos a organisá tambe pa nos por a yega na Directie Ouderenzaken. Awe Directie Ouderenzaken ta eksistí, nan ta e departamento òf e directie ku mester implementá e maneho, sigui traha riba e vishon a largo plaso pa sirbi no solamente e adulto mayor, pero tambe nan famia i nan amistatnan. E Directie Ouderenzaken ta focus riba e parti social tambe di e adulto mayor y mi ta kere esaki ta un parti hopi importante. Dus bo tin e ministerio, bo tin e Directie Ouderenzaken y fuera di Directie Ouderenzaken nos a organisa e Foro Nacional pa Adulto Mayor di cual for di esaki a sali un comision, un stuurgroep, mi no ta corda for mi cabes pero mas di 20 instancia a firma un acuerdo nacional Kon nos ta bai sigui traha riba e e pasonan, riba e nesesidatnan di nos adultonan mayor, nan famia, pero tambe nan amistatnan. I Directie Ouderenzaken tin e ondersteuning tambe awor aki nan di fam. A produsí un rapòrt ku a wòrdu finalisá i dentro di poko lo wòrdu publiká tambe. Pakiko mi ta bisa esaki? Directie Ouderenzaken bo por mester wak tambe ku ta fungi manera un sindikato, pasobra e ta representá tur adulto mayor. Nos tin algun adulto mayor ku ta wòrdu representá dor di opa, pero relativamente e grupo aki ta chikitu. Pero Directie Ouderenzaken ta representá tur e 27.000 adulto mayornan ku ta forma parti di nos komunidat, nan interesnan, interesnan di nan famia i nan amistatnan. I mi ta kere esei ta un kambio grandi ku a tuma lugar. Pues e tres aspektonan, un ministerio, un Directie Ouderenzaken i fam, kaminda ku nos a akordá kiko ta e nesesidatnan huntu i kiko e adulto mayornan mester. Awor aki nan bo tin e formula perfekto i e mi ta e ta konta pa mi mes komo minister ku komo gobièrnu awor aki nan bo por eksigí pone fondo adishonal pa e nesesidatnan di adulto mayor pasobra tur hende ta riba e mesun liña den e fam dus e foro pa adulto mayor a partisipá gremionan komersial, kompanianan ku ta atendé ku kuido, tur e sektor di kuido partisipá, akademia, dus tur hende, tantu sektor públiko i sektor privá tambe a partisipá pa huntu nos a yega na e fórmula kiko ta nesesidatnan urgente di nos adultonan mayor i awor ki nan esaki ta wòrdu kuantifiká pa asina ki nan fondonan riba begrotingnan moviendo padilanti tambe por wòrdu aloká ku ta dediká spesífikamente na nos adultonan mayor. Minister ku esaki ora kiko ku pasa dia di mañan e plataforma aki lo keda, lo sigui traha pa adulto mayor? Pasobra esei ta e miedu ku hopi bes hopi hende tini. Por ehèmpel, ora ku minister a haya e karteranan akinan por a wak ku no ta ta hasiendo mucho pa adulto mayor. A purba di hasi hopi kambio, a bin ku kambio, a bin ku un forum ku por sierto bo a wak Tur e sektornan aki a uni pa nan huntu nan traha pa adulto mayor. Kual awe e frutonan bo ta wak nan kaba, pero e miedo ta ke dia di mañan esaki lo wòrdu desmantelá, e lo kaba na nada, paso no kier esaki. Nos sa ku nos adulto mayor, nos vergrijzen ta birando dia pa dia mas grandi, Aruba ta pasando den dje, i nos kier un plataforma ke dia di mañan ta konta pa mi tambe, ku e Dios duna bida i salud mi ta bira un hende grandi, bo kier tin tur kos en place. Con bo ta bisa solido y valido e forum aki, e plataforma aki lo keda pa asina aki nos por disfruta di e beneficionan cu awe awe nos tin pa adulto mayor? Ah, mi ta kere e fundeshi awor construi un fundeshi solido y fuerte y awor ki nan e unico manera ta pa sigui construi riba esaki. There is no way back. Nos a wak e necesidadnan urgente cu nos adulto mayor a mester, dus p'esey mi a bisa cu nan futuro ta awe. Nos no por a perde un dia mas pa sigui traha riba e bienestar di nos adultonan mayor pa garantisa cu nan tin un bida digno. E añanan prome cu ami a bira minister di asuntonan di adulto mayor, relativamente loke tabata wordo inverti den adulto mayor, segun mi den e tres añanan anterior cu mi tabata 23,300 florin a wordo inverti. Y si bo parti esaki pa aña y parti el den e cantidad di adulto mayornan cu ta biba den nos comunidad, esey ta 29 cent pa cada adulto mayor. Den un solo proyecto pa pasadia nos a aloca 1.8 miyon, di cual 4 di e 10 pasadianan ya caba ta activo y di e forma akinanan mi ta kere nos ta dunando e contenido real na garantisa un bida digno na nos adultonan mayor. Nos a aloca fondonan pa fundacion pa nos comunidad, mirando cu tin un cantidad grandi di adulto mayor cu no ta cobra un volledig pensioen y ta duro pa nan por yega na un cuminda cu ta alimenta nan realmente diario. Dus nos a aloca fondo pa fundacion pa nos comunidad, nan ta garantisa cu 5 biaha pa siman e adulto mayor ta haya un cuminda cayente y 2 biaha pa siman nan ta haya un breakfast. Dus di e forma aki nos ta cuminsa yuda tur e adulto mayornan cu ta registra na fundacion pa nos comunidad pa nan por haya un cuminda cayente. Di e forma aki nos ta cuminsa facilita y di e forma nos ta garantisa cu nan ta come diariamente cuminda cu ta alimenta nan tambe. Dus diferente proyectonan a wordo realisa, trabounan, mi mester bisa cu mi no por tuma credito mi so, pasobra ta un grupo grandi di profesional a bin hunto y awe hopi di nan ta presente tambe den e programa aki, pasobra nan a traha cu pasion y dedicacion pa sirbi nos adultonan mayor. Nan ta nan ta e personanan cu a crea Aruba cu nos tin awe y mi ta kere ta nos deber pa garantisa nan un bon calidad di bida y loke ami e ministerio tin hopi cos den e 4 aña of di 3 aña y medio aki como minister cu ta tene mi lanta anochi mirando trabounan duro, pero si tin un cos cu no ta laga mi drumi anochi ta e ministerio di asuntonan di adulto mayor. Cosnan cu mi a bin encontra, conan cu mi ta wak diario y conan cu ta spanta ami mes pa bira un adulto mayor. Ta inevitabel cu mi tambe lo bira un adulto mayor, pero pa wak cuanto adulto mayor ta biba den soledad, isola, esey ta algo cu ta touch mi tur dia. Anto obra cosnan cu mi a mak mey y ami no lo kier pa e futuro generacion bira un adulto mayor y wordo lubida manera nos ta lubidando nos adulto mayor. Y e tempo, e tema di isolacion y soledad ta practicamente ta también un tabu den nos comunidad. Nos tur ta wak cu e ta pasando, nos tur tin adulto mayor den nos famia, sea nos kier yuda nan, nos no ke papia di e tema di soledad y isolacion, pero nos tin cu tene cuenta cu nos ta traha tambe. Dus nos no tei pa nos adultonan mayor y p'esey nos a organisa e ministerio, tin un directie ouderenzaken y tambe a traves di e forum nos a canalisa pa wak con nos por garantisa cu nos adultonan mayor por keda activo, socialisa cu otro adultonan mayor y bida biba un bida digno. Y esey ta e fundeshi cu nos a crea. Jammer cu no a conclui e añanan di gobernacion pa cu minister, pasobra e idea, si mi no ta ekiboká, ta ta pa bini den tur tur distrikto un pasadia, kual esei mes lo hasi ku e adulto mayornan por tin enkuentro ku otro adulto mayor, e parti sosial, e parti tambe di soledat, bo ta bo ta kaba kuné. Tambe e idea mi sa tabata ta pa pone transportenan públiko disponibel ku nan hopi bes no tin ni hende pa hiba nan yun kaminda, ku e ora ei nan por bai e pasadianan, pero esaki no a konkluí. Pero esei Naturalmente tabata un di e plannan tambe pa yuda e adulto mayornan, pasobra e soledat aki nan mes ta trigger i nos sa ki rato expertonan ta papia esaki. E enfermedat di Alzheimer, di demencia ta wòrdu getrigger hopi tambe ora ku bo ta un hende bo so, bo tin soledat dia den. Anto dor di e pasadianan mes a purba atrobe Cas Marie Mama Tis ta un di nan ku a habri, pero idea ta ta ku den tur distrikto lo a bin unu pa asina ki yuda tambe ku adulto mayor no ta su so mas, Minister. Nos tin tres pasadia aktivo, Rode Kruis San Nicolas tin un pasadia, nan ta un pasadia satelite, nos a duna nan tur e trainingnan, duna nan e toolsnan nesesario, nan a habri nan pasadia, mi mes tabata di bishita siman pasá i por a Interact cu algun di adulto mayornan cu ta atende, e tabata un experiencia unico y ta algo cu mi lo keda recorda pasobra e adulto mayornan cu mi a topa, di un manera of otro mi por a conecta cu nan mirando cu nan conoce mi welanan, otro ta conoce mi mama, dus di e forma nan mi ta memorianan cu mi ta hiba cu mi pa semper. Tin e cas di Mama Tis tambe caminda nos a aloca fondo pa Cas Marie. Huntu ku e famia Cruz Lee por a kuminsá ku e kas di Mama Tis, kombertí el den un kas di Kas Marie na Kas di Mama Tis. I akinan nos a aloká fondo spesífikamente pa hendenan ku tin demensia, Alzheimer, ku tin mas lugar ku nan por risibí e sosten, risibí e atenshon nesesario, pero tambe e ta aliviá e peso ku ta wòrdu poní riba e famianan. E di tres pasadia ku ta aktivo ta Stichting Ambiente Nobo ku ta na Santa Cruz tambe i awor ki nan fin di e siman aki e di kuatro pasadia ta habi den sentro di Oranjestad. Dus asina ki nan nos a traha riba e pasadianan. Mester bin un total di dies pasadia i mi ta kere den transkurso di ora aña habri e otro pasadianan tambe lo sigui habri nan porta pa asina ki nan sirbi e komunidat, sirbi nos adulto mayor. nan famia y tambe nan amistadnan. Esey ta un bon noticia y atrobe cu por habri mas ta miho, pasobra esey ta e idea tambe cu por duna tur e adulto mayor e facilidad di encuentro, di tin actividadnan social, paso un cos di berdad ta hopi importante cu nos no mester lubida cu nan ta nos famia, nos no mester lubida hasta esnan cu ta den cas di cuido, nos no mester lubida cu nan a traha duro pa awe nos ta kinan sinta y ta papia di Aruba bunita y dushi cu nos tin y cocina hopi, mi ta bisa atrobe posibilidad cu nos Rubianonan tini. Nos ta dichoso, nos ta bisa semper, nos ta bendiciona y e bendicion ki ta gracias na e hendenan aki, na tur nos adulto mayor cu a traha duro, nos mester tin respet pa nan y duna nan e posibilidad, minister, di por tin un bida digno, di por tin un bida trankil, sin ku bo tin ku struggle, sin ku bo tin ku pasa duru den bida. Nan a pasa duru kaba. Korekto. Mi awor ki ta disfrutá, nan tin ku disfrutá. E mi ta kere, Xiomara, e kon nos ta aloká fondonan komo gobièrnu ta importante pa e adulto mayor. Nan a traha duru henter nan bida pa garantisá e Aruba ku nos tin awe. I mi ta kere ora nan yega nan edat di penshun, Nan tin hopi ainda pa kontribuí na nos komunidat. Manera kambionan ku mi a introdusí den gobièrnu mes, ora mi a yega tur e kompania estatal ku ta restorá bou di mi ministerio, tur ta ta bisa ku una bes bo yega 70 aña bo no mag di tin partisipashon den e Raad van Toezicht òf Raad van Commissaris mas. Mi a manda un karta pa tur e raadnan i tambe gerensianan di e kompania estatal bisa nan ku den ingles esaki ta wòrdu konsiderá ageism, dus bo ta diskriminá un hende a base di su edat. Mester eliminá tur esaki nan for di e kompanianan estatal. Despues mi a bai, ora esaki a wòrdu lográ den mi propio ministerio, mi a bai na ministerraad pidi mi koleganan pa nan tambe hantera esaki pa tur nan kompanianan estatal i di e forma aki nos ta sigui brinda partisipashon aktivo tambe mirando e adulto mayornan durante tur nan transkurso di ta un profeshonal ta hopi konosimiento nan a nan nan tini i nos kier pa nan sigui brinda e konosimiento aki tambe ta aktivo unda nan por yuda laga nan sigui yuda nos desaroyá Aruba i nos a introdusí tambe e Dia Nashonal di Penshonado, dus nos a rekonosé e trabounan di nos adultonan mayor, nos ta rekonosé ku nan ta esunnan ku a konstruí Aruba awe i nos tin ku traha pa garantisá nan un bida digno. I esei ta e punto di salida i mi ta kere e logro grandi tabata ta pa establesé un Ministerio di Asuntunan di Adulto Mayor, nos no por bai bèk. Den e próksimo gabinete mester garantisá ku e ministerio aki ta bin bèk pa sigui sirbi nos adultonan mayor. Mi tin tur konfiansa ku Directie Ouderenzaken awor ki nan ku nan ta ekipando nan mes ku tur e profeshonalnan nesesario ta bai hasi e trabounan pa asina ki nan sirbi nos adultonan mayor, sigui traha riba e parti sosial i sigui sirbi e mas di 27.000 adulto mayor, nan famia i nan amistatnan pa asina ki nan por bida un bida digno i mi ta kontento ku Directie Ouderenzaken por konta ku e sosten tambe di e plataforma nashonal kual ta Foro Nashonal pa Adulto Mayor ku nos a lansa. ku asina kinan nan por traha huntu riba un nivel nashonal atendé ku tur e interesnan di nos adultonan mayor. Fantástiko. Minister, danki awe pa kompañá mi. Aki rato mas expertonan tur ta den cas awe. Mi ta agradecido na cada un di nan cu a pone nan tempo pa bin awe, pasobra ta importante pa mustra kico tur nan departamento ta haciendo, nan organisacion, nan plataforma pa nos yu di adultonan mayor. Nos sa cu e trabounan tin pa continua, mester continua. Nos manera Minister bisa, bon por bay bek atras di loke Minister a haya, anto sigui cune. Bo mester hacié miho y keda renforcé. Y ta p'esey tur expertonan awe ta den cas y nan tur tin un compromiso pa cu nos adulto mayor. Esey ta importante, dunando danki, reconoce nos adultonan mayor y duna nan respet pa loke nan haci pa nos. Anto p'esey aki rato keda cu nos pasobra nos ta bay tin mas expertonan pa nos reconoce nan trabou duro cu nan ta haciendo pasobra cada un di nan ta haciendo un tremendo trabou tambe. Minister hopi danki. Xiomara hopi danki. E setting di awe ta laga mi sinti Christmas in November. Pasobra e ta hopi nice setting tambe. Hopi danki pa e oportunidat y mi ta kere e expertonan cu ta ey awe lo sigui brinda informacion di kico tur nos a bin ta haci pa e adultonan mayor y e punto di salida ta garantisa cada un di e adulto mayornan cu ta forma parti di nos comunidad un bon calidad di bida y nos por surpasa e soledad y isolacion cu nan a bin ta biba den y mi ta kere trahando hunto den union nos por logra sirbi e adultonan mayor di nos comunidad. Hopi danki Minister. Mas aki rato no bay ningun caminda, nos tin nos colega Rosetna cu nos si pasa pa e parti di actividad fisico, e parti di nutricion, movicion, pero aki rato ora nos ta bek despues di Rosetna nos ta sigui mas di e tema kinan. Pa mi awe nos adulto mayor ta central, pa mi ta un danki mi ta duna na cada un di nan, incluyendo mi propio wela cu semper ta wak tur nos edicionnan, e Dios duna e bida y salud otro luna ta 97 aña ta haci, anto mi tin respet p'e pa loke el a traha haci pa nos. E duro cu el a pasa den dje awe ta refleho tambe di e famia cu el a funda, e tin famia bon ancra, asina nos tin hopi di nos adultonan mayor. Aki rato nos ta bek. Welcome na Nos Fitness, ami ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching, sintua akinan na Dakota Shopping Paradise. Awe nos ta bai hasi un workout ku mi ta bai kombina tres ehersisio, ok? So e prome ta bai ta, nos ta bai squat, hopi importante e squat, despues nos ta hasi un death row, anto na final nos ta hasi jumping jacks. Boso sa jumping jacks? Y hopi bia ora bo tende jumping jacks tur nan ta core bay, pasobra foral si bo tin problema ke rudia, no ta un opcion pa bo bula toch? Pero nos por adaptele, semper bo ta bay cu bo man asina, bo pianan na banda. Esey ta un manera cu bo por haci bo jumping jacks ainda. Ok? So ki nos ta haci? Ami ta usa mi peso, ya bo sa bo tin bo opcion. Nos ta bai. Bo por hasié sin peso tambe. Nos ta bai hasi squats. Mi ta para akinan pa mi mustra e movishon korekto. Dus nos ta para pechu ariba, abs tight. Nos ta bai abou. E peso bo tine akinan dilanti bo pecho i nos ta bai abou. Ready and go. Nos ta hasi ocho. Bin bek ariba. Shete. Seis. Wak. Sinku. Bo ta bai pusha patras komo si fuera bo ta bai sinta riba un stul. So no asina, pero patras. So bo ta bai patras, mira bo ta bai sinta riba bo stul. Kuatro mas. Tres. Dos i uno. Ok, esei ta e promé. Nos ta bai di biaha pa e death row. Kon bo ta bai hasi e death row? Bo ta bai abou, mesun kos, pero e biaha aki bo ta djis pusha e heup patras. Ora bo yega nèt na e rudia, lomba ta stret, bo ta bai ku bo man patras, bin bèk na bo rudia i bin bèk ariba. Esaki ta un bon manera pa bo hasi, foral si bo tin problema ku e rudia, to bo no por bènt muchu. Esaki ta un opcion pa bo train tog bo pia y e ta safe pa bo rudia. Ok, dus mi ta bay mustra boso con e ta bay. Nos ta haci ocho. Ready? And go. Ocho, bin bek ariba. Controla, so nos no tin cu bay mucho liye y vooral depende ki peso bo tin. Ya, so si bo weightsnan ta mas pisa, bo no por bai hopi lihe tampoco. Ok, na mi cuatro mas. Yes. Tres. Hopi bon. Unda e smile ta? Very good. Y e ultimo. Ok, awor nos ta pone nos peso abou y nos ta bay haci e jumping jacks. Ready? Bo por haci'e hunto cu mi of esun adapta como mi mustra awor ey cu ta esaki. Yes? Ready and go. Ban! Para bon, soft knees, bula bula, hari, cuatro, tres, dos, uno. Super! So esaki ta un tipo di circuit cu bo por haci. Awe mi a focus riba e pianan, e lomba un tiki asina y tambe pa e condicion cu e jumping jacks. So esaki por ehempel bo por ripitiele tres biaha, anto abo ta dicidi cuanto reps bo ta haci. Dus si bo ta bula ocho, dies, diesdos, abo ta set esey pa bo mes. Pero manera mi ta bisa semper, no tin excuse. Yes, si bo ta gusta workout, pone bo muziek, un muziek cu bo ta gusta y kere mi e ta haci e workout hopi mas leuk. Pasobra nos ke tin fun, right? Y corda semper, mas bo move, menos chance bo tin pa bo tin mal beis, ya, pa bo tin stress. Pasobra e ta gewoon smelt esey bay. So importante sigui move, sigui baila y sigui smile. Nos ta wak otro next time. Danki Rosetna pa e tipnan di awe pa asina ki nos mantene un bon salud den Movecion. Hunto cu mi, continuando cu e programa special awe, nos tin Desiree Helder sinta bo di mi. Danki Desiree, welcome den show. Y tambe mi tin Lisbeth Arends cu ta representando den e caso aki Wit Gele Kruis. Nos ta papiando di un tema sumamente interesante awe. Nos a cabi por scucha di minister. E ora aki ta nos ta bai pida pida di cada departamento kico nos ta papiando. Ora aki nos ta bai over di e departamento di Directie Ouderenzaken, cu ta un departamento yong ainda, pero si necesario pa e tabata tey y mi ta contento cu nan tey. Con ta bai, Desiree? Bon dia, masha danki pa e espacio. Si, sigur e ta un departamento hopi importante, ya cu ya manera nos tur sa e cantidad di adulto mayor ta creciendo, no solamente na Aruba, mundialmente tambe. Y nan tambe tin nan necesidadnan particular. P'esei ta importante pa tin enfoke special riba nan y kico berdad ta necesidadnan pa nos por como departamento tambe atende cu nan asuntonan. Exactamente. Laga nos tende tambe di Lisbeth como parti di Wit Gele Kruis. Manera nos ta bisa semper for di baby Wit Gele Kruis ta yuda bo, bo ta crece, despues bo ta bolbe bira baby pero den adulto mayor. Sí, ami ta parti di cuido di nos grandinan. Nos ta representa dus e hende grandinan na cas. A nos ta duna e cuido na cas cual ta cualidad mas cu nos por y tambe pagabel. Nos edadnan ta varia di e por ta yong te cu grandi. Imagina bo. Pasa semper ora mi tende e parti di cuido na cas bo ta cuminsa pensa, nos hendenan kier esey, nos grandinan kier ta na cas, nan no kier sali for e cas. Si. Si, esey tambe bo ta ripara, pasobra ora bo bay haci un intake, dus bo ta haci un huisbezoek na e cas pa wak e situacion, nan ta bisa bo tambe, no? No, esaki ta mi cas, ki den mi ta keda y mi ultimo rosea ta ki den tambe. Dus, boso cuida mi lo mas cu por, anto asina nos ta sigui bay dilanti cu nan. Exactamente. Desiree nos bin bek pa bo como de parti di e directie aki. Kico ta e tareanan di e directie pa cu adultonan mayor? Ja, e tarea principal naturalmente ta pa salvaguardia e bienestar general di adulto mayor. E ta asina cu den e tarea ey nos tin naturalmente tareanan pa fortifica e relacionnan tambe entre diferente instancianan cu ta duna e cuido, e cuido adecua, por ehempel Wit Gele Kruis y tambe Casanan di Cuido, pero tambe duna informacion na tur esnan cu mester informacion di locual cu ta trata adulto mayor, kico ta e necesidadnan, kico berdad bo por haci pa haci e cuido hopi mas miho, pero tambe con pa prepara pa bira un adulto mayor. Pasobra hopi biaha hende ta lubida cu ya nos tur, ban bisa cu Dios su poder, nos tur lo yega e edad ey y bo no mester warda te ora bo bira adulto mayor pa bo regla bo cosnan. Kimen eigenlijk un tarea. tambe hopi importante di nos ta pa duna informacion tambe na e personanan cu ta yong ainda, pa nan cuminsa pensa over di con nan lo kier ta ora cu E ta nan un ta punto dificil, no? Pa cuminsa pensa di yong caba con bo ta prepara pa esey. Si. No, e ta un punto dificil, pero hopi necesario. Pasobra naturalmente ora cu nos yega di edad di adulto mayor kisas nos entrada ta baha. I nos mester mas kuido pasobra por ta nos salud sta un tiki menos bon. Anto si di yòn kaba bo ta kuminsá prepará, kuminsá spar tambe pa ora ku bo ta adulto mayor pa bo por paga bo gastunan, pa bo por kumpra tambe e kuido adekuá, e kuido nesesario ku bo mester tin. Pero tambe traha riba bo nètwèrk. Pasobra hopi biaha ora ku bo ta adulto mayor bo a pèrdè bo relashonnan ku esunnan ku ta na trabou. Pasobra nan ta sigui traha, abo ta bai ku penshun. Pero tòg bo mester zòrg pa bo tin hende tambe rònt di bo ku por yuda bo, ku por kuida bo, ku por wak pa bo òf maske yama bo un rato pa wak kon kos ta bai. I hopi hende ta lubida riba esei, pasobra ora ku bo ta adulto mayor bo mester eigenlijk di hendenan si ku por ondersteun bo, ku por duna bo e sosten ku bo tin mester. Anto esei si bo kuminsá prepará di yòn kaba pa tin un nètwèrk asina lo ta hopi mas mihó. Kèmen e departamento aki ta e sentral di tur e otro instansianan ku tin di haber ku adultonan mayor? Si, nos tarea ta pa strukturá tambe relashonnan, pa regulá tambe relashonnan i tambe nos tin pensa pa e promé kuartal di otro aña bin tambe ku un helpdesk. pa nos por tambe tin un manera pa skucha tambe di esunnan ku mester di informashon, pero tambe esunnan ku ta ku kier duna un keho anto ku mester di un instansia en partikular pa nos tambe yuda nan bon riba e bon kaminda. Hopi bon. Si nos bai bek pa bo Lisbeth, Wit Gele Kruis ta hunga un ròl sumamente importante den esaki. Kiko ta e loke ku e famia mester hasi ora ku yega na e momento ku bo sa nos mester di ayudo? Sí, mayoria bes nan ta yama nos departamento, anto dje nan e ora nan ta buska informashon, dus hopi biaha nan ta yama djis pa informashon, so nan ta bisa mi ta birando grandi, Dios no no spera pero por ta mi ta kai, bo sa, mi ta haya Dus e adulto mayor mes ta yamando? Sí, nan ta yamando, nan ta yama, anto nan ta buska informashon, dus nos ta duna nan kiko nos por hasi, den koleu nos por bai. Anto e ora dje nan nan ta nan ta sigui. Dus tin ora nan ta yama, nan ta bisa no, tòg mi ke bira miembro, aunke ta no pa servisio di bañamentu, pero bobo nan ke kòrta huña, nan nos tin un zuster ku ta kòrta kabei tambe, dus esei tambe nos por hasi na kas. Dus ègt nos ta hasié pa bèt pashèntnan si, ku ègt no por bai un kaminda, anto nos ta hasié pa nan. Anto re ora nan ta bira miembro tambe di biaha, nos ta hasi un bishita así na e kas. Skuchando bo awor aki, bo ta sinti tòg ku e adulto mayor ta buskando hende pa kombersá ku nan? Sí, sí, sí. E pashèntnan, e klientenan ku nos tin kaba na kas, hopi biaha e zusnan ta bisa mi, ya, si nan tin mas tempu nan por sinta mas ku nan kombersá, pero tin ora bo ta bai dis pa hasi e handeling. Pero nan ke sinta kombersá. Nan ke kombersá, pero unda tu biaha bo tin hopi tempu pa esaki, pasobra si no e pashènt ta rabia. Exacto. Desiree, kiko ta e proyektonan ku a ehekutá kaba? Ya, tin diferente proyekto manera minister a indiká ku e pasadianan naturalmente pa esnan ku tòg lo kier sali un rato, dibertí nan mes, papia ku otro personanan, esei ta hopi importante. Tambe e parti importante ta pa e kasanan di kuido tambe haya vergunning. pa nan tambe wordo mira y ondersteund pa loke ta calidad di cuido, esey tambe ta un stap hopi importante. Toevallig siman ki djaranson nos tin un meeting cu tur e casanan di cuido pa atrobe informa nan debidamente. Y nos tin, nos ta, ya, ta tin un luna di adulto mayor den cual nos ta duna diferente evento di informacion pa e adulto mayor mes, pa e zorgverleners, pero tambe pa e cuidadornan informal. I nos a ripará ku mester di hopi informashon. E mester di informashon pa lokual ta trata e envehesimentu mes, pero tambe vooral over di kon bo ta yuda e adulto mayor pa biba un bida digno. Anto esei nos a tambe nos a papia ku Wit Gele Kruis, kisas nos por bin ku proyekto pa esei. Wit Gele Kruis den pasado ta tin proyekto kaba pa kuidadornan informal, pero mi ta kere nos mester hasi atrobe. Eksakto. Bo sa dies minuto sigui kombersando e ta e ta yuda pa ey Tin caminda pa bay, pero e ta hopi amplio, e ta hopi amplio. Y naturalmente boso a traha boso plannan di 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 lihé, medio plazo, largo plazo. E plannan aki, kico e adulto mayor por spera ainda di boso? Sí, manera mi a bisa pa comienzo di otro aña nos lo tin e helpdesk in place, cu nos tin berdad un caminda cu e adulto mayor por yama y yega tambe pa informacion, pero tambe si acaso nan mester Of toch nan ta pasando door di un algo dificil, nan por entrega un keho tambe cerca nos pa nos contacta instancianan concerni. Pero tambe nos tin un afspraak cu e bellijn tambe pa haci eventonan tambe na dunadornan di trabou pa informa tambe e personanan yong con pa prepara pa bira adulto mayor. Nos tin un proyecto sowieso andando cu ministerio tambe pa locual cu ta trata e. E zorgzwaartepakketten, ke men eigenlijk paketenan di kuido i segun e nesesidat di kuido, pa duna nan tambe un balor, ke men pa nos sa e ora kuantu ta kosta e kuido di adulto mayor, depende di e nesesidat di e kuido. Ke men tur esaki ta proyektonan ku nos ta kanando kaba i ku lo nos introdusí i enkaminá pa otro aña tambe. Promé ku nos kaba ku e último pregunta, E famianan por haña informashon di e departamento aki? Na unda? Sí, sí, nan por yama nos libremente i nan por kontak nos tambe via email. E ta asina ku manera mi a bisa ku pa komienso di otro aña nos lo ta hopi mas formal opgezet. Ora ku e helpdesk ta Ora ku e helpdesk ta ègt formalmente habrí. Pero ta bon nos ta trahando e lasonan ku e otro departamentonan, otro instansianan pa nos tin bèrdat e manera juist ora ku un hende yama pa informashon nos tin e kontakto direkto e ora ku e instansia Eksaktamente. Lisbeth, promé ku nos terminá e parti importante mi kier anunsiá tòg Promé ku un famia yama boso pa boso tin, tin kosnan ku nan tin ku tene kuenta kuné. Esei boso ta duna nan informashon debidamente. Sí, hopi biaha e kas, e baño foral ta hopi importante pa ta adekuá. E no mester ta luhoso, solamente un tiki espasioso. Bo mester zòrg semper pa ora ku bo ta bai den e duch pa e no tin un drèmpel haltu. Pasobra e postoel no por pasa riba y nan ta bira grandi pa hisa pia. Pasobra nos ta traha cas, nos ta lubida cu nos ta bira grandi. Sí, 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 ta berdad. Dus mester cuminsa, ora bo traha un cas semper tene consideracion cu nel. Cu bo por haci adaptacion facil. Sí, pasobra anke bo ta yong mes, si un dia ya bo a cay, bo a kibra bo pia den gips, e ta bira fastioso e ora cu drempel, cu trapi, cu tur eseynan. Dus bo tin cu tene consideracion cu esey di yong caba. Wel, nos kier a gradisí bosnan pa e rato aki pa nos haña un poko informashon i nos ta bai tin hopi mas di instansianan ku ta huntu ku nos pa duna informashon kada un riba nan tereno i mi ta sigur ku e aña ku ta bin ku poder di Dios nos lo tin hopi mas di e kombersashonnan aki kaminda paso pa paso nos ta bai siña guia komo media pa guia nos famianan i nos tur ku tin ku tene kuenta ku un dia nos tambe ta bira grandi i kon abo kier pa nan trata bo. Masha masha danki, si mi no mira boso mas, un bon Pasco y sigur un bon y feliz cambio di aña pa boso y famia. Danki, igualmente. Nos ta bay cu mucho mas durante e mainta aki, nos ta bay compara cu otro segmento di Balans di Bida. Djis, nos tin back cu mucho mas pa bo. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Siman pasá nos a papia over di husgamento. Husgamento mi mes, pakiko mi ta husga esaki? Awor nos ta bai hasiele un tiki mas uitgebreid na unda nos ta bai menshoná Ora e momento di husga nos mes kiko nos ta pensa. Mi ta un mal persona? Mm, pakiko mi mester ta abor, dus tin bergwensa di mi mes? Pakiko? Mi ta kulpabel di algo? Pakiko? Mi ta komportá mi mes kens semper? Pakiko? Mi ta husga otro demas personanan? E persona ei ta malo? Pakiko? E persona ku mi ta tin bergwensa di dje Pakiko? I e persona ku ta kulpabel einan, pakiko? Kiko mi ta kere realmente mi mester realisá n'e momento ku mi ta husga mi mes i alabes husga otro? Hopi biaha nos ta den e posishon ku kada rato nos tin ku husga i krea esei komo un problema. Pakiko nos no ta kambia tur e frasenan aki i nos ta bisa, Mi ta un bon persona, Mi no ta sinti bèrgwensa, mi no ta kulpabel di nada i mi ta komportá mi mes super bon i mi ta the best one ever persona ku tin. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. nos ta bek den nos edicion special awe dedica na tur nos adultonan mayor cu nos tin hopi aprecio, amor y cariño y mas cu tur cos gratitud pa loke nan a haci pa nos cu awe nos ta den un Aruba fuerte. Un isla chikito bera pero poderoso. Y ta pesey awe Directie Ouderenzaken ta hunto cu nos. Tambe nos tin papia riba un concepto diferente y nobo pa zestig plussers nan tambe. Caminda cu nos tin dos experto cu nos ta trobe riba e tereno awe cu nos ta papia di adulto mayor. Kico tur Aruba tin pa ofrece nos adulto mayor y con ya caba nos ta ofreciendo hopi posibilidad na nos adultonan mayor. Con a bay cu bosonan? Feliz mainta, bon bini den nos edicion social. Tercia, hopi contento cu awe bo ta ey. Bon dia, Xiomara. Danki pa tene nos, ricibi nos un biaha mas na nos mainta. Y si, namens Directie Ouderenzaken nos por ta hopi contento di por ta ey pa pone atencion especialmente na nos adulto mayornan. Bosonan tin un tarea hopi importante, Tercia, y cu e departamento akinan atrobe ta representa cada un di nos adultonan mayor riba nos pida baranca. Corecto. Nos adulto mayornan ta nos tesoronan y nos kier proteha nan, cuida nan y duna nan un mihor calidad di bida. Y p'esey tambe nos ta sinta hunto pa traha riba esey. Kico tur bosonan lo ofrece e adulto mayor ora nan yega cerca bosonan? Wel, nan por bin cu diferente peticion. Nos lo purba haci nos best pa atende nan mas cu nos por. Si nos mester verwijs nan door na instancianan corecto nos lo haci esey tambe y brinda nan mas y mas ondersteuning cu nos por. Nos portanan ta habri pa nan. Nos ta situa na Zoutmanstraat uno. Of nan por semper yama nos na dos ochenta cincuenta sero kuater. Nos tin un oido pa nan, si nan mester djis usa nos como un uitlaat, nos ta ei pa nan. Y naturalmente pa guia nan den cualkier pregunta cu nan lo tin tambe. E por ta un pregunta simpel, pero bosonan ta ei pa guia nan. Corecto. Nos ta ei pa Con importante e departamento aki ta pa Aruba awe? Wel, e ta importante pa por fin nos tin atencion pa nos adultonan mayornan. Hopi biaha nos parti social ta e parti cu mas ta cay atras den agenda politico y esey ta duel mi, pero como trahador social mi ta haya ta importante pa tur doelgroep, pero especial nos adulto mayornan tambe haya atencion mereci. Y ta importante cu tur hende, nos comunidad sa tambe cu nos adulto mayornan a traha duro pa nos pida baranca, nos tin cu continua cu e trabao y p'esey tambe nos tin cu percura pa nan calidad di bida ta miho. Pasobra ora cu yega asina leu cu nos tambe bira adulto mayor, nos tambe merece un bon calidad di bida pasobra nos tambe a traha duro. Pero ta importante pa awor cu nos cuminsa traha riba esnan cu nos tin caba y brinda nan un calidad di bida cu nan merece, cu ta digno, evita cu nan ta den soledad, evita cu nan ta bay cay den depresion y duna nan mas guia y sosten posibel. Y mas ainda cu nos ta wak cu nos pais dentro di un par di aña e lista bo ta bisa otro bes cifra di vergrijzing ta verdubbel. Ke mester ta hopi importante cu nos tin tur cos in place pa na momento cu nos tambe dia di mañan atrobe ta bisa cu Dios duna nos bida y salud nos yega un edad mas halto cu nos tambe por disfruta di loke nos ta traha p'e. Bo traha duro, bo ta baha cu pensioen berdad, pero bo bo kier tin un bon calidad di bida. No ta e ora bo tin struggle, no ta e ora ta ora pa bay busca por ehempel pa soluciona problemanan pasobra ya bo a pasa den un periodo duro caba di traha saca bo famia dilanti e mester por ta asina cu tur cos ta in place dicen y atrobe bo wak un par di aña pasa esaki no ta ta e caso. Nos ta ta wak hopi casonan deplorabel tambe cu adulto mayor ta biba den situacion hopi dificil, bo ta ta wak cu lugar na centronan ta yen no tin lugar pa nan y bo ta ta un sinfin di otro problemanan cu ta bin erbij. Ke men awe nos por bisa cu tog e ta riba un bon caminda dicen pero e por miho si. Corecto. Nos ta un stap mas dilanti, pero manera bo mes ta bisa nos tin hopi stapnan mas pa bai. E necesidad pa duna cuido ta grandi, nos mester amplia esey, traha riba esey y renforsa esey. E necesidad pa stimula e personanan keda cas mas largo tambe ta grandi, p'esey tambe nos mester traha riba nos mantelzorgersnan, duna nan miho ondersteuning. Tur den tur area, den esunnan cu ta duna, e dunador di cuidonan manera e verpleegsternan, e verpleegkundigenan, e verzorgendenan, nos mester di nan, nos mester di nan pa bin haci e trabou, pasobra nos no tin. Entonces nos kier encurasha eseinan tambe. Stimula e studiantenan nobonan, please considera nos adulto mayornan, pasobra e trabou ta duro, pero e ta yena bo cu asina tanto sabiduria y satisfaccion ora bo ta haciele cu no ta di compara. Anto ya, e ta jammer cu ainda nos no tin e, bo sa, e suficiente capacidad di personal pa duna e suficiente cuido cu mester. Y esey ta unda cu nos lo kier yega tambe. Pesey tambe nos ta sinta hunto, pesey tambe nos ta importante pa tin un directie ouderenzaken pa por wak unda nos por mitiga y yuda duna mas ondersteuning y wak kico falta y unda nos por traha hunto pa yena e buraconan ey. Y mas aun manera bo a menciona, encurasha muchanan pa bay den e richting di cuido y vooral pa adulto mayor. Paso tin un scarsedad pa esaki y mi ta bolbe menciona, nos ta trahando duro berdad pa asina aki soluciona hopi problema, pero e problemanan cu ta premira ta e crecemento den cifra di e parti di envehecimento, di vergrijzing, y mester mas hende den cuido. Ke men e importante den esaki ta y e rol tambe pa duna advies na nos hobennan pa bay studia den e richting akinan, pa asina dia di mañana por traha cu nos adultonan mayor. Correcto, e ta importante pa Esnan ku ta duna guia, pero esnan na mando tambe tene den konsiderashon ku mester bin ku insentivanan. Si nos kier mas personal den kuido, nos mester por tin un manera pa ofresé nan tambe mihó benefisio, pa hasi el un tiki mas atraktivo tambe, vooral den e parti den e área di kuido di adulto mayor. E ta importante paso zestig plussers tambe ora bo kuminsá yega sesenta nos tur ta kuminsá prepará, nos sa ku e e añanan ta bula bai hopi di hei, despues bo ta drenta komo un penshonado, pero mester tin aktividat kaba Hinká den otro bon ora ku ya bo ta yega sesenta plus. Boso tambe tin un programa espeshal pa esaki? Ok, bon dia Xiomara. Si, nos ta bezig ku adulto mayor, pero adulto mayor bo tin te di sesenta pa 79, pero bo tin e grupo di ochenta bai ariba tambe. No tur hende ta age gracefully, anto bo tin adultonan ku eigenlijk tin problemanan chronico di salu, bo tin hendenan ku problemanan mental, dus eigenlijk bo tin un variedad di ora bo ta creciendo ku bo na yong bo no ta pensa riba e koni. Anto pa e grupo nei limita bo tin e kasnan di kuido ku tin e tipo di hende grandi nei, pero pa tin actividad pa tur e diferente problemanan bou di e grandinan, bo mester parti financiero, bo mester sosten financiero pa por carga esey. Bo mester manera con Ticina bisa e parti profesional den bo bo trahadonan cu e ta hopi limita, dus bo mester tin mas trahadonan profesional pa riba e area di di geriatrie, dus e area di salud mental, movecion, trece actividadesnan cu ta eigenlijk sluit aan cu bo doelgroep. Anto esey semper ta un challenge pa e casnan di cuido, con pa cu e budget limita cu bo tin, con bo por bay variele mas, con bo por inverti pa e grandinan tin e bida cu nan ta merece. Si, nos tin basta hende grandi na Aruba. Mi sa como experiencia di un cas di cuido, e famia tambe ta struggle hopi cu con pa anda cu nan grandinan. Pasobra nan ta trahando, tin hende ta traha y kico nan ta haci cu e grandi na cas? Si, bo por pensa di hib'é na pasadia, pero Kon bo ta bai hib'é? Pasobra bo ta trahando. Ken ta bai hib'é? Ken ta trese bek kas? Dus ta hopi challenges nan tin riba e e tereno ei. I en bèrdat gobièrnu ta bezig, a kuminsá, anto mi ta aplaudí e komienso einanan, pero nos no tin ku pensa ku nos ta unda nos mester ta. Tin hopi ainda riba e área ei i mi ta haña yammer ku a tarda asina hopi pa bin ku e kosnan aki pa nos grandinan. Kòrda nos tambe ta bira grandi i nos kier ta sigur ku tur kos ta in place pa e tempu ei. Komprende? I lokual nan ta pasando awor aki mi ta haña ku mester pone hopi bon atenshon, hopi mas atenshon pa ku esei. I nos mester di dje. Sigur ku si. Eigenlijk nos mester di dje di anteayer a kaba, nos ta na modo di bisa, pero nos ta trahando riba dje. Ta trahando riba trese solushonnan, ta trahando pa ta mas activo, pero activo den e sentido cu nan por haci hopi actividad social sin tin nodo preocupa cu tur e otro problemanan cu tini. Y ta p'esey e ta importante pa e departamento aki nan ta traha hunto cu tur experto den cas, cu tur e organisacion, fundacion, etc. Pa asina aki e maneho ta riba, mi ta bisa tur hende riba un mesun liña. Correcto. E ta importante pa nos por traha riba un liña cu tur stakeholders cu nos tin, cu tur departamento cu nos tin, paso pa nos e punto di atencion of e punto di mas importante ta keda e bida y calidad di bida di nos adultonan mayornan. No obstante ki instancia of fundacion, pa nos tur e ta importante cu e adulto mayor su bida ta na prome lugar. Mi ke gradisí bosonan pa awe ta huntu ku nos den edishon spesial aki nan i ku bosonan por sigui aportá asina aki pa nos tambe huntu e ta tuma un pais pa karga tambe nos adulto mayor, pa duna nan rèspèt, pa duna nan e gratitut ku nan meresé tambe, pa asina aki dia di mañan ku nos tambe, nan ta bisa nos tambe yega edatnan bunita asina, ku nos tambe por disfrutá di nos penshun, ku nos por disfrutá ku nos ta un adulto mayor, ku nos por tin tur e posibilidat di por bai diferente aktividatnan sosial, enkuentronan, sin tin preokupashon, sin ta struggle den bida. Mi ke gradisí bosonan awe pa ta huntu ku nos den edishon akinan. Hopi, hopi danki. Danki nada. Pa ora ku e bon kos aki rato no bai, nos ta sigui riba e tema akinan, nos ta sigui mustrando kiko tur nos ta hasiendo pa nos adultonan mayor na Aruba. Un komi por bisa bo ku ami ta orguyoso di kada un di nos adultonan mayor. Aki rato nos ta bèk. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun. Fun Miles. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos ta back pa nos kontinuá ku un tema asina bunita ku nos ta ku boso meresé di skucha i pa nos tambe ta lèsnan ku nos ta haña pa nos prepará pa ora nos tambe bira grandi ku Dios duna nos e bida i salud pa nos tambe kier haña un un bo sa e trato manera ku semper nos meresé. Hunto ku mi, mi tin Elise, Elise Ras ku ta hunto ku nos, mas rekonosí kuné na Cas Marie na Mamatis. Awe ta kompletamente strepiá. Bon dia, bon dia Elise, kon ta bai? Bon dia, bon dia. Kontento di wak bo hunto ku nos i ta importante pa nos papia di esaki pasobra Cas Marie tambe ta hunga un ròl sumamente importante den nos adultonan mayor. Momento ku bo yega na e edatnan aki, hopi biaha, Anke nos no kier, pero e ta pasa ku e demensia tambe ta dal. Anto einan hopi biaha famianan mester tin hopi pasenshi i sa i tin tur informashon kon pa guia esaki i p'esei ta ekspertonan aki. Promé ku nos yega nan, m'a komprendé di bo òf m'a komprendé ku tin un premio ku bo gana ku nos ke tende di dje. Danki, si. Un siman of dos siman pasá m'a gana premio di Incubator Program. Lokual eigenlijk e tabata un programa desde zomer nos a kuminsá kuné, nos a hasi diferente kursonan pa entrepreneurship. I e idea tambe tabata pa ègt wak kon nos por trese dilanti un idea pa un negoshi ku tambe ta hasi un Cambio un impacto pa Aruba y paso e adultonan mayor ta keda hopi cerca di curason. Esey ta e tema di locual mi a haci. Cas Marie ta haci trabou hopi bunita, hopi profesionalnan na Aruba ta echt dedica nan mes hopi duro pa e adulto mayor, pero toch nos ta wak cu nos ta falta un tussenstap pa nan. Esey sea prome cu nan bay un pasa dia of despues cu nan bay pasa un dia, paso actualmente nos no tin e cuido cu tin ta hopi basa riba e cuidonan medico, pero tambe hopi di nan ta djis isola of nan kier un hende pa comparti nan dia cune y mi idea ta ta pa introduci e studiantenan cu nos tin actualmente, sea ta social work, cuido of welzijn, pa yuda nos bay hende su cas, bay pasa un dia cu nan, na nan propio hogar y tambe esaki ta crea cu nan por biba na cas mas largo tambe. Exactamente, exactamente. Nos a papia di dje un rato pasa, caminda cu nos, nos adultonan mayor ta prefera di ta den nan mesun cas. Y hopi biaha yunan no t'ey, so nan tin cu traha, nan ta keda nan so y nan ta sinti nan hopi isola. Hopi, hopi bunita proyecto. Exito cu esaki, nos lo amplia riba esaki pronto. Kico ta e situacion actualmente pa cu demencia? Actualmente nos tin diferente, nos tin grupo grandi cu tin demencia, pero nos no sa e grupo exacto paso tin hopi tabu. Pero nos tin bunita proyectonan awo pa esnan cu tin demencia, e pasadia proyectonan tambe. Un otro profesional ta bezig cu opzetten van e sociale benaderingsteams. Dus nos tin un problema unda cu na Aruba nos no tin suficiente faciliteitnan pa esnan cu tin demencia, pero si e proyectonan awor actualmente ta yudando. Nan ta yudando. Ta yega momento cu e cantidad, boso no tin informacion di esaki, cu e cantidad di hendenan cu tin demencia na Aruba ta hopi y no tin lugar pa nan. Con ta cu e demanda pa esaki? Con boso ta yuda tog di duna e cuido cu mester? E bunita ta di e e pasadia proyectonan tog cu nos por yuda alivia esnan cu ta mantelzorgersnan, pero tambe ta traha tin nan propio hogar, tambe tin nan yunan cu nan mester cuida riba dje. Dus tin tin e demanda, ainda falta un poco pa esnan cu no kier bin un pasadia of cu no ta pas na e pasadia paso sea nan mester mas cuido medico of nan tin rolstoel y cas mei ta hopi bunita pero nos no tin e rolstoel ainda. Dus mi ta spera cu e pasadianan cu habri tambe lo ta echt dedica riba esey. Pero e bunita ta na cas mei nos tin Na Savaneta nos ta yudando mi ta kere 32 pa mi kabes, 32 hende en total of sea ta mas y na Macuarima 28 hende. Dus tog p'eseinan nos ta yudando alivia e famia y duna nan. Kada un di e dianan aki tin hende ta bini. E adulto mayor ta seka boso un be pa siman? Esei ta depende, depende na kuantu lugá nos tin, pero tambe ta depende riba kuantu bes nan mes ke bin. Nos tin ta geef aan un bia pa siman mes ta yuda, so un bia pa siman ainda e ta aliviá esun ku ta duna kuido tambe. I pa nan tambe ta dushi pasobra nan ta sali hasi algu leuk. Asina nos tin un señora mes ku a puntra mi poko dia pasá, mi por bin mas biaha? Anto e bo kier dun'é e extra chance, pero ya nos tin e wachtlijst tambe ku nos mester tene kuenta kuné. Juist, juist. Esei ta fit net riba e pregunta kon bo sta atendé ku esaki. Sí. Lokual nos ta purba di hasi sí, ta guia famia ku otro kuidonan, opshonnan ku tin. I esei ta un konversashon ku e ta keda un konversashon paso kada bes lokual nan mester tambe ta kambia. Pero nos semper ta open pa guia famia ku esei. Nos tin grupo di sosten tambe ku nos bai hasi awor kada kada luna ku tambe ta yuda nan guia den e proseso aki. Paso e ta un tussenstop tambe i esei tambe ta algo konversashon difisil pa tin ku famia tambe pero E necesidad pa nan ser kri tambe ta cambia. Dus e ta un lopende conversation y esey na Cas Marin door cu nos ta expertonan y nos tin conexion cu otro profesionnan. Asina nos ta yuda guia ku e demanda. Claro, claro, claro. Kiko ta e proyectonan ku ta andando na e momento aki serka boso? Serka nos, belevingsgerichte zorg, dus lokual nos ta hasiendo, nos ta hasiendo diferente proyectonan pa ègt laga nan sinti manera e persona ku nan ta tratá tambe òf pa nan ègt disfrutá i no ta sinti manera nan a bai un pasadia paso nan tin algu ku ta malo ku nan. Dus Nos a bezig ku hasiendo un kafé unda ku paso tur mañana nan ta haña nan kòfi kaba pero awor ta ègt un kafé unda nan ta bai dus e ta un uitje within een uitje. Un uitje in een uitje. Ja. Juist, juist, juist. Sí, Hopi anto nice. nan mes por yuda nos tambe nos tin un señora ku ta yuda nos kaba ku deel uit kòfi pero awor e lo bai bisti ei su apron e lo ta ègt parti di e team tambe i esei tambe ta duna nan un bon sintimento tambe. Hopi Sí. bon. Ta detayenan chikitu ku hopi biaha nos no ta para keto di pensa. Mi ta kòrda tempu di Covid, hopi di nos a traha for di kas. Anto a yega un tip ku ta importante ora bo lanta mainta bisti meskos ku bo ta bai traha, anke bo ta keda traha na kas. Bo produktividat ta bira hopi mas. Dus psikológikamente esaki ta traha hopi bon. Sí, sí. I e ta zòrg ku nan ta aktif tambe. Nan mester kòrda tambe. Di biaha kòfi ta bin malu paso a pidi sin suku, al bin ku suku. Pero nan ta worry tampoco paso e smile caba cu nan ta haya e coffee cu ne tambe ta yuda nan dus e ta e ta algo bunita y asina ta proyectonan cu nos kier sigui cune tambe si ora cu ta ta traha den salon e mag di yuda nos haci cabey dus e ta cosnan bunita Hopi cu nice tin cu hopi nice. pasa si. Pakico mester asina tanto atencion pa cu demencia? Paso e dificil ta tin cosnan cu por cambia e no ta solamente cu hende ta lubida pero tambe tin bia ta cambia nan den nan personalidad tambe y nan no kier mende nan malo dus pa mi sa tin un situacion tambe cu sa pasa ora cu hende ta biba nan cas nan so of cu otro persona cu nan ta perde algo y prome cos cu nan ta bisa ta ah pero bo horta mi. Pero si famia reacciona den manera, e ta comprendibel tambe pasobra si bo ta yu y bo ta haci tur cos pa bo mama of tata, despues nan ta bisa cu nan ta cu bo ta horta nan, e ta haci algo cu bo. Pero na otro banda, locual bo ser keri ta bisando bo ta e no por haña su cosnan y p'e acepta cu el a perde nan, ta dificil pasobra e sa cu su mente ta bay atras. Dus locual nos mester tin ta mas pasenshi tambe cu nan y mas guia nan den esaki y esey ta importante cu e atencion cu esnan cu tin demencia si nos siña nos mes pa tin e pasenshi y nos sa con pa duna e guia e mi lo bisa problemanan pero esey no ta e bon palabra pero E e lo bay bon. situacionnan ey lo ta lo ta hopi mas miho. Si. Anto nos lo sinti tambe den nos dia diario trahando of bibando cu hende cu tin demencia tambe lo ta mas miho. Si. Naturalmente. Bosan telefonnan semper ta habri pa cualkier hende cu kier Si. informacion? Si. Si. Nan por yama? Si, nan por semper yama y nos lo por duna guia. Si no ta nos mes, nos lo sa unda nos por direcciona. Cu por por guia nan tambe. Esey ta hopi importante pa haci esaki. Wel, Elise, nos ta hopi contento. Mi ta corda nos sigui haci un programa bibo cerca bosonan. Y y y berdad e ta un un lugar hopi bunita. Tanto esun na Sabaneta y esun awor na Santa Cruz. Sigur sigur e hendenan tambe ta hopi hopi nice. Nos a ser conoci cu un par di nan. Gusta combersa? Si, si. No, nan nan ta gusta goza tambe, baila, combersa. Nan ta dushi Mi ta imagina hende. awor ki nan ta sinta ta wak na television grandi den sala. Lo ta. Con bai? Hopi Si, bon, hopi lo mi bon. tende di nan awe. Exactamente. Elise, Si. hopi hopi danki pa comparti cu nos e bunita Masha tarea danki. aki, especialmente riba un dia cu nos a escoge awe muy Si. particular pa dedica nan Si. atencion na cada un di e departamentonan cu tin di haber cu nos adultonan mayor. Masha Hopi hopi danki. danki, mescos cu e otronan tambe pa bo. Un bon dianan di fiesta y un feliz cambio di aña. Bo ultimo mensahe bo kier a duna nos kier a bisa ke? No, mi kier a bisa mi team di Cas Marie tambe, si cu e bunito trabou cu nan tur ta haciendo. Nos tur ta trahando hopi duro riba temporada di Pasco. Y Cas Marie no ta nada sin nan team, dus esey tambe mi kier echt duna nan un shout out. Sigur, sigur. Un pluimpje na cada un di e hendenan cu ta traha, no na Cas Marie so, na tur caminda riba nos isla di Aruba. Cada un di boso cu ta dedica na e trabou cu sumamente pasenshi aki. Hopi, hopi danki. Masha danki. Nos ta bai den un pausa cortico y nos ta bek cu e siguiente invitado. Esaki ta bo chèns, bo oportunidat Para trai bo ku ku responsabilidat Bo por bisa nò òf bo por bisa sí Pero usa bo kabes, ta responsabel pa bo mes Ta bo desishon, ta bo ta disidí Halte alternativa, un kambio pa bo bida Trayekto Halt, yeah yeah Trayekto Halt, join the way Trayekto Halt, ban traha duro Trayekto Halt, pa bo futuro Trayekto Halt. Un mensahe di Stichting Reclassering hunto ku KPA. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Aruvincens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LG Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos orario di atenshon ta di nuebe or di meinta pa shetor di anochi di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubinsens, bo tienda espiritual. I nos wak na nos mainta edishon spesial awe ku nos ta kompartí ku kada un di bosonan i mi ta hopi agradesido na tur ekspertonan, na tur esnan ku ta huntu ku nos. Mi ke duna un danki spesial tambe na Desiree ku a hasi esaki posibel pa koordiná i pone tur e ekspertonan huntu awe den un solo edishon ku nos por mustra tambe kiko tur hende aki na Aruba, vooral di diferente departamentonan, organisashon, fundashonnan ta hasiendo pa nos adulto mayor. Ta hopi di apresiá E trabou di kada un di esnan ku ta traha na benefisio, na benestar di nos adultonan mayor. Hopi agradesido. Awe nos tin un persona hopi konosí tambe ku nos, ku semper bai, nos ta gusta kombersá kuné, Lenny. Lenny, bo ta kinana pasobra no solamente bosonan tambe ta hasi un tremendo trabou, pero bosonan tin un tarea hopi importante. Boso ta e oido di nos adultonan mayor. Bosonan ta skucha nan. E telefon tambe pa nos adulto mayor ta algu hopi importante. I kon importante esaki ta ta pa el a bin hopi tempu pasá kaba, pero lamentablemente e ta tin su kaminda, su trayektoria i awe bosonan ainda ta sigui duna e oido ei, e, mi ta bisa e amigo, e persona ei pa kombersá ku nos adultonan mayor. Felis mainta, Lenny. Danki, felis mainta na bo tambe i tur esnan ku ta wak nos. Sí, oido ta hopi importante. Nos ta up and running awor aki un aña y mei, desde april 23 cu nos a cuminsa. E yamadanan ta stabil den nan cantidad, diferente hende, si. Pero no solamente oido, mi ke bisa toch, ami lo bay toch un stapje mas leu cu nos ta duna nan un bos tambe. E importancia di e telefon Pa mi ta no solamente ku bo ta skucha nan, pero ku bo ta hasi algu ku e informashon ku nan ta duna òf ku e informashon ku nos ta saka for di e registrashon di e yamadanan, for di e e kontenido di tur e yamadanan, e ta e ta importante pa nos por duna un kontesta riba dje. No tur ora i mesora, pasobra esei no ta posibel, pero for di e registrashon bo por zefta tòg un algun kosnan ku bo por bisa en general esaki ta un problema ku nos tin ku lo bai traha riba dje òf esaki ta un punto ku nos lo por mehorá. E ta hopi importante Lenny ku bosonan ta, manera bo a menshoná, bosonan ta esnan ku ta skucha nan, ta kombersá ku nan, ta yuda nan, por ta asta ta verwijs nan ku sierto inkietutnan ku nan tene, pero kon importante e telefon aki ta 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 ku awe bo ta bisa bo sa ojalá el a bin hopi tempu kaba mirando e situashon ku bosonan ku ta espertonan ku ta kombersá ku e adulto mayor. Kon importante esaki ta awendia pa e adulto mayor? Mi ta kere e ta hopi importante, se mi a bisa kaba, pero mi, ya, ojalá ku el a bin hopi mas tempu pasá, u dan e ora bo ta haya ku lo bo por a, komo ta bisa, drecha sierto situashonnan mas lihé. Bo por a premirá kosnan ta bin mas lihé. Pero esei no ta kita foko ainda, nos tin tempu i nos tin espasio pa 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 duna kontesta na sierto na kontenido di sierto yamadanan, por ehèmpel òf referí personanan pa otro instansianan ku nan por sigui haya ayudo. Durante e periodo ku nos ta traha mi ta ripará si ku un luisterlijn, nos nos a kuminsá komo luisterlijn, nos nos ta skucha bo, nos ta kombersá ku bo, ora bo ta sinti bo bo so. Tòg mayoria di e yamadanan, i mi no ta basa mi mes ariba e sifranan, pero ta djis e sentimiento ku mi tin, ku mayoria di e yamadanan ta pa un ayudo konkreto, un un pregunta konkreto, unda mi ta haña esaki, unda mi ta haña esei, kon mi por regla esaki i kon mi por mihorá mi mehorá mi mesun situashon. Anto esei kaba mi ta haña super importante. Importante ku por fin nan tin un kaminda ku nan no tin ora di buska transport, yega einan, hasi promé un aanmelding, por ehèmpel, akudí na un instansia, haya un sita, anto despues bai. Gewoon bo tin un dos sinku, e ta gratis, bo ta daile, anto e ora bo ta haya un hende na liña ku por kombersá ku bo over di loke bo ke kombersá di dje, anto por referí bo por ta pa bo haya un ayuda si mester mas lihé. Lenny, i ora ku yama, ki ora pa ki ora por yama e orario no? Nos ta te ainda habri di ocho ora i mei pa djedosor, parti mainta, durante siman. Kemente parti mainta e ora? Ya, nos ta bezig, nos ta trahando pa wak ku nos por amplia e orario. El a wòrdu menshoná anteriormente, nos a purb'ele, pero e kantidat di yamada ku a resultá, ta resultá asina tiki, Ku nos a bisa no, mihó nos reforsá e parti mainta ku mas yamada pasobra nos tin hopi hopi espasio pa tuma hopi mas yamada, nos ta dos boluntario tur e oranan ku tin habrí, nos por risibí hopi mas yamada, dus un invitashon ta bai alabes pa pa hendenan yama please i kompartí, kompartí kiko ta tene bo bezig, kompartí kiko nos por por nifiká pa bo. I e no ta solamente pa Comparti con nan, bo ta bisa trobe problemanan of preocupacionnan. E ta pa comparti momentonan di alegria tambe. Si bo no tin un hende pa conversa cune, e por, e por ta cualkier momento. E telefon un dos cinco ta gratis, bo por yama e ora durante ora di mainta. Awor Lenny, mi pregunta ta bay, door di e yamadanan aki, ta Constata cua ta por ehempel e top cinco di e preocupacion of problema of loke ta e concern di adulto mayor. Boso tin un bista mas o menos riba esaki? Si, nos tin esey. E mayoria toch ta un conversacion ameno, nos ta yama asina. Dus e por ta cualkier topico, nan por comparti cu e nieto a haya un bon rapport of e nieto of e famia a bay bon, nan ta tin un hacimentu di aña, un fiesta, eseynan ta Top one. Anto despues bo ta haya un e yamadanan ku ku ta pidi ayudo. Yamadanan ku por ehèmpel dame un ehèmpel konkreto ta por ehèmpel tu mi señora a bira malu i ami ta hasi tur kos pero mi no por kushiná. Anto nos tin i loke ta sobresalí tambe ta ku nos adultonan mayor no kier molestiá nan yunan, nan no kier ta un un last pa nan yunan i nan ta bisa semper pero mi yu e ta e ta. masha bon mucha pero e ta hopi druk. Anto esei ta nifiká mi no ta bai puntr'é pa yuda mi kon pa yega na un kuminda kayente. Anto òf e ta bisa no e yunan ta zòrg si pero falta algu. Transportashon tambe ta algu ku hopi hende no por yega kaminda nan kier yega konkretamente i i ya eseinan ta yamadanan a la fin i pa kuido tambe. Kuido, pero kuido na midí. Kuido no pa full kuido, dus den sentido ku un hende mester drenta un kas di kuido, pero k'esaki, netamente esaki mi mester ayuda òf riba e tereno aki mi kier un kuido, anto e ta parse tin bia asina fásil pa organisá, pero e no ta. No. Vooral ora ku bo tin ku verwijsnan i e kaminda ku nan mes lo E mester a verwijzing mes ta Tin bia ta dura hopi. Sí. Auleni, di e parti di no ta drenta ningun melding cerca bosonan, por ehempel, di maltrato, cu nan ta bisa bosonan cu nan ta pasa den duro, cu por ta un ser keri of no, of esun cu ta cuid'é ta ta maltrat'ele, ta eseinan bosonan ta registra of boso ta wak con, mi ke mi ke djis puntra, con average di esaki ta? Te ainda mi por bisa bo heel hopi concreto cu den e un aña y mei cu e telefon ta up and running m'a make mei un bia. Un bia so? Un biaha nos haya un yamada cu echt un bisiña ta bisa wel eynan boso tin cu bay wak pasobra no ta bayendo bon. Y boso no a bay constata Nos a esaki, referi, Nani? no, nos no ta haci esey. Pero boso a. Ya, ya. Y despues mi no sa kico a pasa cune, pero esey ta e unico. Cu boso verwijzen si na e departamento concerni pa bay y wak si esaki ta tuma lugar. Aha, ya. Pasobra e no ta un secreto, Lani, cu na Aruba tin hendenan cu lamentablemente esnan cu ta verzorgen nan, esunnan cu ta verzorgen nan, ta cuida nan, tin, mi ta bisa ta tur hende, pero tin cu ta Abusá tin ora. Abusá di e poder, abusá ku nan tin e macht riba e hendenan, sea adulto mayor i i ku nan ta hasi diferente tipo di abuso. E abusonan no ta solamente e parti fisik, por ta e ta parti verbal, kisas asta ta e parti finansiero, korekto. I ku esakinan por wòrdu denunsiá tambe, no? Aleni ku nos no mester keda keto pasobra kisas e ta un hende konosí òf e ta nos propio famia òf e ta e persona, ai mi ta pag'é pa e wak pa mi, enton si mi bai bisa algo, E ta stop di wapa mi? No. Bo ta suppose e adulto mayor di por bisa ora esaki ta pasa. Ja. Den un reunion cu nos ta tin recien cu Directie Ouderenzaken si esaki a bin dilanti. Dus un tipo di meldpunt caminda bo por meld bo bo consternacion bo como dice e cos cu bo ta preocupa p'e, bo preocupacion y cu nan lo referi na instancianan concerni tambe. Einan ta bai bin un helpdesk, manera señora Desiree a splica awor. Nos ta keda semper cu nos ja, helplijn, luisterlijn. Dus pa conversacion. Tanten cu e no ta einan, por yama nos, pero un dado momento ta bai tin dos un helpdesk pa informacion na Directie Ouderenzaken, informacion concreto y tambe meldingnan cu cosnan no ta bay bon. Y nos ta keda existi ban di otro trahando hunto. Pero den mas di un aña y mei cu bosonan ta bezig, Leni, boso a wak cu mas y mas e yamada ta aumenta di adulto mayor cu ta yama bosonan? E ta aumentando, pero hopi poco poco. Mi ta ripara si, manera mi a bisa den den pasado, cu nos tin cierto hendenan cu ta yama tur dia, esey ta e keda stabil, pero e e yamadanan ta bin di diferente, cada bes ta un otro hende, cada bes ta un otro, entonces mi ta kere cu. No ta hende cu boso ta wak tambe cu ta e mesun hendenan, ta hende nobo tambe? Juist. Anto esei mi ta contento cune pasobra semper nos ta invita nan tambe pa si tin cualkier cos yama mas yama mas biaha welkom pa yama tur eseinan Y tin esunnan cu ta constante cu ta cu boso desde cu boso habri te Si nos tin hende ta yama tur dia. Kende cu nan ta constant? Ya nos a bira manera amigo. Juist, anto boso nan ta comparti cu nan tur dia. Ya bo sa tal ora e yamada ta drenta boso ta combersa. E yamadanan, ya. Y e ta importante pa nos bolbe menciona, Abeleni, ke ta por nada. Cu adultonan mayor no mester preocupa y mi ta bay yama anto a tete e nan ma keda cu un recibo di telefon of cu mi tin kakashi. No, e ta por nada. Klopt, ja. Y bo por yama mainta, vooral parti mainta esaki ta. Y mi ta kere tambe ta hopi importante pa menciona, Lenny, cu bosonan tin experto ta contestando e telefono. Hendenan cu hopi pasenshi, hopi cariño y atrobe depende kico bo ke comparti cu nan, e ta discreto tambe, no? Absolutamente, si nan no mester di, si nan no kier nan no tin no di yama bisa ken nan ta, unda nan ta biba, nada nada. Bo por gewoon combersa anonimamente. Nos tampoco no ta bisa nos nomber, preferiblemente cu no. Un, ja, den caso cu un hende kier mas informacion of kier un verwijzing, ora ta pasa e pa mi, anto ora si nan tin cu bay bisa ken nan ta, paso si no mi no por verwijs pa un otro instancia tuma contact cu esey solamente. Depende e yudansa cu nan ta buscando. Exactamente, ja. Hopi di nan ta purba tambe of ta bisa boso vooral e parti financiero ta un rol cu kisas nan mester un extra ayudo, Lenny? Nos a tin hopi ayudo ariba hopi tereno, pero Bo menshoná por ehèmpel un ayudo di transpòrt, nan ta kobra. Anto esei, anto e ora ta bin òf un servisio di kuminda, trese hiba un kuminda na kas, un kuminda kayente, nan ta kobra, logis. Pero e einan e parti finansiero hopi biaha ta in the background e tei. Pero e ora boso tòg ta purba yuda nan na informashon ku Na boso tin proyektonan ku nos sali disponibel nan, ku sí. boso por yuda Ja, nan. Pero e exacto. ta e ta bisto sí ku tin di nan ta ta faktor fina finansiero ta hunga un ròl serka nos adulto Absolutamente, mayor? ja. E ta den background semper, no? Pasobra e prome e e e e problema finansiero ta einan, anto ora ku bo tin ku bo ta haya un problema aserka òf un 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 kuestion aserka, Nos por referí na un instancia òf nos por referí na un hende privá ku ta ta hiba hende. Pero ya, e ta kosta algu. Anto einan ora bo menshoná sierto kosnan bo ta haya bo ku no, esei no, pasobra e ta muchu karo, mi no tin plaka, mi no tin ki. Anto e ora e ya e ta kambia. Mi ku pensa mas out of the box, mas den direkshon di famia ku hopi bia no ta ei òf anos no por tuma kontak ku famia pa nan. Anto e ora nan ta referí na un trahadó sosial, por ehèmpel, un trahadó sosial ku por sinta ku famia, parti tareanan i wak kon bo por komo famia duna kuido na un hende òf duna ayudo, sosten na un hende, ke no ta kai un persona hopi duru, pero ku bo ta kompartí e tareanan. Ku bo ta yud'é tòg. Lenny, hopi danki pa kompañá mi awe den edishon aki nan spesial dediká na nos adultonan mayor ku nos ta wak ku tin un telefon ku ta habrí pa nan. E ta por nada i bo por yama, bo por kombersá ku nan tur tema, tur tópiko. E ta keda unu diskreto i bo por ta meskos ku hopi di nan ta hasi kaba, nan ta parti di e famia di e telefon pa adulto mayor ku hopi kariño i hopi dedikashon. E team speshal ku Lenny tin ta traha pa asina aki ta e oido. Ta un amigo, ta un familiar mas di bo cu ta scucha bo y ta yuda bo. Danki Lenny. Thank you. Sigui haci bunito trabou cu boso ta haci. Masha bo. Danki. Aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas papo den edicion special aki na Pa Nos Adultonan Mayor. Si bo ta stima bo mascota, corda cuid'e, dun'e awa y cuminda tur dia. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Sea un doño responsabel y amabel. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Dun'e awa, dun'e cuminda, tur dia sin falta. Sterilisa bo mascota, microchip bo mascota. Percura pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero. Inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fácil online. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai. Pruminga haña, skorpion a haña. E matanan sí m'a mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei sí, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Nos ta den e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Prome cu nos bay, nos tin dos invitado ainda cu nos ke papia cune riba e tema super special cu nos ta conversando awe tocante nos adultonan mayor. Hunto cu mi, mi tin Lia de Jong, cu ta consultant na Directie Ouderenzaken, y tambe mi tin Annemee Thee. Mooi gezegd, hè? Klopt. U spreekt het uitstekend uit. Ministerio. We beginnen met Annemee. Annemee, goedemorgen. Welkom. We praten over onze ouderen, onze volwassenen mensen die zo mooi zijn. Vertel me iets van jou en hoe allemaal gaat met de ouderen. Ja, ik ben hoogleraar in Nederland, dus ik hou me veel met mensen met dementie en ouderen bezig. En ik heb het voorrecht dat ik nu sinds 2 jaar veel op Aruba ben. Ik heb in opdracht voor het ministerie onderzoek gedaan naar de positie van de ouderen. En wat je dan ziet is dat er een zorgketen is die best nog wat beter ontwikkeld kan worden. En dat het ook goed zou zijn dat er een sociale zorgketen zou komen. Want als je ouder wordt, dat is geen ziekte, er komt een soort kwetsbaarheid. En dan is het niet nodig dat er medische oplossingen komen, maar dat je eenzaamheid bestrijdt, dat er gezelligheid is, dat je ouder het gevoel geeft dat ze er nog bij horen. En wat je dan eigenlijk in die zorgketen ziet, is dat er aanbod is voor gezonde ouderen die thuis wonen. En dat er dan de wachtlijst van het verzorgingshuis is. En dat daar tussenin, dat er voor de kwetsbare ouderen eigenlijk nog wat weinig voorzieningen zijn. En toen hebben we het project van de Pasadia met de sociale benaderingsteams bedacht. Hè. Ja, oké. Pasadia's zijn kleine plekken in de wijk, hè, in jullie barrio's, waar mensen overdag naartoe kunnen komen. Het concept is huiselijkheid, je kan er vriendschappen sluiten, er is gezelligheid, er kan gedanst worden, gezongen en ook heel veel verhalen verteld worden. Ja, heel belangrijk voor heel veel. De ouderen moeten hun thuis voelen. Ja, en ik zal u zeggen, we zijn nu een paar weken bezig en ik heb het voorrecht dat ik zelf op die Pasadia's mag meedraaien. En ik ben zo onder de indruk en ook ontroerd over wat ouderen de samenleving ook kunnen geven. We denken altijd dat wij voor ouderen moeten zorgen, maar we vergeten hoeveel kennis en wijsheid en verhalen oudere mensen hebben. Ze hebben mij zoveel verteld over de geschiedenis van Aruba, de herkomst, de positie van vrouwen, liedjes, oude recepten. En ik denk dat het heel mooi zou zijn als we ook in die Pasadia's juist de kracht van de ouderen aan de samenleving terug zouden Heel kunnen mooi, heel geven. mooi. Laten we even met Lia ook over praten. Lia, goedemorgen. Ook, welkom to the show. Dank je. Vertel me een beetje van de directie die je mee bezig bent. Ja, de zaken waar ik mee bezig ben, is vooral aan het kijken naar de zorgzwaartepakketten. Er zijn op dit moment op Aruba een aantal zorgzwaartepakketten, maar die worden eigenlijk alleen gebruikt voor de wachtlijst van SABA. Maar we zien dat het probleem veel groter is. Dus we zijn voornamelijk 2 dingen aan het doen. We hebben eerst beschreven welke zorgzwaartepakketten er nodig zouden zijn. En we zijn nu aan het onderzoeken om hoeveel geld gaat dat dan. Want op Aruba is er een verschil. De cure, dus operaties, de huisarts, wordt betaald. Maar op het moment dat je care nodig hebt, dus chronische zorg, dan wordt dat veel minder betaald. Dus Ja, het is vreemd, hè? Ja, het is heel vreemd. Vooral omdat in een land wat zo aan het vergrijzen is, ontstaat er veel meer frailty, veel meer kwetsbaarheid. En het zou zo mooi zijn als de toekomst van Aruba laat zien dat de mensen die het nodig hebben, dat de zorg die zij nodig hebben, dat die ook betaald wordt. Dus daarom vinden wij het heel erg belangrijk, en ik dank daar minister Arends ook voor, dat hij daar zoveel aandacht voor heeft om te laten zien dat juist als je kwetsbaar bent, dat het nodig is dat er betaalbare zorg is. Want nu zien we dat het is of thuis of je gaat naar Saba. Terwijl een heleboel mensen nu onterecht bijvoorbeeld in het ziekenhuis terechtkomen, verkeerde bedden. daar maanden blijven liggen. Wauw. Dat is niet goed voor Hoezo ouderen. verkeerde bedden? Ja, omdat een ziekenhuisbed er is om heel snel hersteld en weer naar huis. En op het moment dat je als oudere, omdat je thuissituatie het niet meer kan, in het ziekenhuis terechtkomt, dan lig je daar op een verkeerd bed. Want je hebt een veel beter bed nodig. Namelijk een bed wat zorgt voor gezelligheid, dat je andere mensen ziet, dat je beweegt, dat het fijn is om oud te worden. Ja, en meteen komt de vraag, wie gaat dat allemaal betalen? Dat is een hele goeie. Dus we willen eerst kijken naar waar hebben we het eigenlijk over? Hoeveel geld kost dit? En ook de vraag, hoe zouden we dat kunnen doen? Moeten we het onderbrengen bij AZV? Of moeten we het op een andere manier vanuit de regering gaan financieren? Maar het is wel belangrijk. Dan komt er meteen bij jou. Ja, ik popel om wat te zeggen. Ja, natuurlijk. Ja. Hoe gaan we dit oplossen? Ja, nou, het is heel mooi dat Lia zoveel expertise heeft en dat ook expliciet maakt. Maar zo'n project als de Pasadia, dat is bedoeld om de kwaliteit van leven van de ouderen te bevorderen. Maar tegelijkertijd is het ook een besparing van de kosten. Want Lia legde al heel mooi uit verkeerde beddenproblematiek, zowel in het ziekenhuis als in het verzorgingshuis. Daar bedoelen we, en mensen hebben een sociale indicatie, die hebben eigenlijk geen sociaal netwerk meer om zich heen. Of mantelzorgers moeten werken en hebben geen tijd om voor de ouderen te zorgen. En als we die passadia's met sociale benaderingsteams die ook bij de mensen thuiskomen, dan is dat een goedkopere oplossing dan een bed in het ziekenhuis of een bed in het verzorgingshuis. Als u begrijpt wat ik bedoel. Het kost wel iets, maar als je het afzet tegen de oplossingen die we nu hebben, dan is het veel goedkoper. En deze benadering hebben wij in Nederland ook afgelopen jaren uitgetest. Dus het is geëvalueerd op hogere kwaliteit van leven, lagere kosten. We hebben allemaal de indruk dat als we oud worden, dat in Nederland beter is dan hier. Is dat zo? Ik denk het niet. Ik denk, ik ben, dat zei ik u net al, ik ben erg onder de indruk van de Arubaanse samenleving. Dat er veel meer sociale cohesie is, dat mensen eigenlijk veel meer naar elkaar omkijken. Ik denk dat er veel respect is voor ouderen. En natuurlijk, ik wil het niet rooskleuriger maken, want ik hoor ook van mantelzorgers die heel erg overbelast zijn. En het is ook ingewikkeld geworden natuurlijk als je werkt. Maar ik denk dat wij in Nederland ontzettend veel van de Arubaanse samenleving kunnen leren. En dat is ook eigenlijk onze agenda. We hopen dat het niet lang zal duren dat Nederland komt kijken naar het goede voorbeeld van Aruba. Ja, heel goed. Lia, wat zijn de plannen? Wat zijn de plannen? De plannen zijn dat we zo snel als mogelijk weten wat de care nu eigenlijk gaat kosten. Dat we heel goed kijken, wat is er nog meer nodig naast die passadia, want die zijn heel erg belangrijk, aan bijvoorbeeld vakantieopvang, crisisopvang, zodat die keten, die sociale keten en de gewone medische keten waar Annemij het net al over had, dat die opgevuld wordt, zodat Aruba goede voorzieningen heeft voor haar kwetsbare ouderen. En dat begint altijd thuis met goede familieondersteuning. Maar wel dat er voldoende zorg is als je kwetsbaar wordt. En dat is het belangrijkste. Hartelijk bedankt om het even bij ons een klein beetje te kunnen vertellen. Graag En gedaan. we wensen jullie allemaal een lekkere kerst en een goede oud en nieuw en een nieuw jaar. Dank u. Dank u wel. Hartelijk bedankt. We saki nossa serie segmento aqui, nossa back para nossa parte final de Nos Mainta. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Dankjewel hoor. Nos ta akinan pa asina ki nos sera e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Ivan, mi ta hopi agradecido di berdad cu tur expertonan cu a compaña nos awe den edicion special akinan pa nos adultonan mayor. Un danki un bes mas na Desiree, un danki tambe na Minister Ursula Arends, un danki tambe na tur tur esnan cu a manda nan preguntanan, esnan cu ta sigui nos tur mainta, esnan cu ta felicita nos, esey ta e motivacion tambe pakico nos ta haci cada edicion pa bosonan. Exactamente, e esaki nos kier a desea cada un bosonan un bon siman, cuida curpa, cuida nos grandinan y cuida nos, pasobra nan a cuida nos caba. Pasa un feliz y un dushi Tur dia. cos bon. Nos ta Tin topa bek. magia awe? Sí, awe nos ta na Stellaris Casino, asina ta no perde el nuevo nos ta start. Fantástico. Y nos ke invita bo djaranson, caminda cu nos tin otro edicion special, esaki ta en conexion cu Dia Internacional di Derecho di Mucha. Mucha. Nos ta bay tin un edicion special conhuntamente cu Telefon pa Hubentud. Fantástico. Tur cos bon y nos ta topa. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e barionan unda nan a lanta, scol cu nan a bai.